Уе зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, эфиры программӕ йӕ рӕстӕгыл. Амондджын изӕртӕ уыл кӕнӕд ирыстойнӕгтӕ, уалдзӕг райдыдта ӕмӕ уӕ йӕ хорзӕх уӕд. Люда, боныхъӕд кӕд нырма зымӕгонмӕ хӕстӕгдӕр у, уӕддӕр йӕ хъармондон къахдзӕфтӕ кӕны царды ӕмӕ зымӕг тагъд йӕ уацары кӕй фӕуыдзӕн, уым гуырысхойаг ницы ис. Ӕмӕ йын ӕндӕр гӕнӕн дӕр цы ис, Алинӕ, фӕлӕ а фӕстаг боныхъӕдимӕ ӕнахуыр хабӕрттӕ цӕуы. Дунейыл цы айхъуыст, уыцы хъуыддаг у, зӕгъӕм, Америкӕйы штат Техасы цы егъау зынгсирвӕзтытӕ цӕуы, уый. Арт апарахат хъӕдтыл. Уӕдӕ штаты хсайы зылды расидтысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ аххосаг ис, ӕнахуыр хъарм дзы кӕй у, уый мидӕг. Арт алы рӕттӕм скъӕфы дымгӕ дӕр ӕмӕ уымӕй фыдбылызы фӕзуат стылӕй-стылдӕр кӕны. Люда, ноджы ма нын афтӕ дзурынц, ацы сӕрд нӕм куыд ӕнтӕф ӕмӕ тӕвд уыдзӕн, афтӕ нӕм никуыма уыди. Ӕмӕ ма уый дӕр сагъӕсӕфтау рӕсугъдӕй. Цӕй, Алинӕ, рӕсугъдӕй сӕрдмӕ уал фӕцӕрӕм, уый дӕр уый фӕстӕ бӕрӕг уыдзӕн, адӕймагы бирӕ цӕмӕндӕрты быхсы. Сындӕггай нӕ хъӕуы ног боныхъӕды уавӕрыл дӕр ахуыр кӕнын. Ныр та адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм мартъи хур куыд куы кӕса, уӕд хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕуазал уыдзӕн. Зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ интернет та афтӕ зӕгъы, ӕмӕ райсом 2 градусы уазалдӕр уыдзӕн, стӕй ма зӕгъынц, дымгӕ хуссарварсӕй куы кӕна, уӕд сӕрд къӕвдаджын уыдзӕн, цӕгатӕй куы дыма, уӕд та уазал сӕрд. Фӕлӕ ма ӕппындӕр куы нӕ дыма, уӕд та? Уӕд та мӕнӕ синоптиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ ныхасыл баууӕнддзыстӕм, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсы тынг тӕвд сӕрд. Тӕвд, нӕ? Алинӕ, ӕмӕ иугӕр мах боныхъӕдыл ныхас райдыдтам, уӕд ма иу хъусынгӕнинаг ахуыргӕндтӕ ссардтой тӕрхоны боны цъити кӕй хонынц, йӕ ахӕм йӕ ном та у Туэйца, уый тайын райдыдта. Ӕмӕ йын ахуыргӕндтӕ йӕ аххосаг дӕр ссардтой. Дунейы климатологты хъуыдымӕ гӕсгӕ, егъаудӕр цъити къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнын райдыдта раст 1940 азты. Уӕд сабыр фурды арф ӕмӕ хъарм биннаг дӕттӕ хӕрдмӕ ссыдысты. Ивддзинӕдтӕ зӕгъынц райдыдтой 1939, 1942 азты ӕмӕ хъарм уылӕнтӕ бацагайдтой Туэцайы. Тетены фӕзуат у 192 квадратон километры, уый у штат Флоридӕйы бӕрц. Зӕгъӕм, стади уӕд дунеон фурды ӕмвӕзады схиздзӕн 60 сантиметры онг, ӕмӕ дзӕвгар горӕттӕ фӕуыдзысты доны бын. Тӕрхоны боны цъитидӕрӕй уый тыххӕй рахуыдтой иугӕр ахуыргӕндтӕ цы хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты, уӕд сӕ хъӕудзӕн архайын ӕмӕ агурын мадзӕлттӕ климатыл сахадынӕн. Люда, раст зӕгъгӕйӕ, дунеон хабӕрттӕй мах хъуамӕ ныртӕккӕ рахизӕм нӕ республикӕйы хабӕрттӕм, куыд зӕгъыс? Бакӕнӕм уыцы хъуыддаг. Ног фондзнацион проекты кусын райдайдзӕн Уӕрӕсейы. Уый тыххӕй цыппӕрӕмы, ома знон, фехъусын кодта нӕ бӕстӕйы президент йӕ ныстуаны федералон ӕмбырдмӕ. Фӕлӕ ма хицауады кусынц ноджыдӕр ма иу ахадгӕ проект транспортыл. Документ цӕттӕ уыдзӕн сӕрдмӕ. Афтӕ фехъусын кодтой нӕ бӕстӕйы хицауадӕй. Ныхас фылдӕр цӕуы фӕндӕгтӕ аразыныл ӕмӕ сӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Проект гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына сӕрмагонд программӕ ӕхсӕнадон транспорты тыххӕй. 2030-ӕм, 2035 азтӕм ын сымгъуыд кодтой. Йӕ хатдзӕгтӕ дӕр йӕ рӕстӕгыл бӕрӕг уыдзысты, фӕлӕ уал зӕгъдзыстӕм, ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты фарста Цӕгат Ирыстоны у ахсджиагдӕртӕй иу. Транспорты кой скӕнынмӕ адӕмы хъӕстытӕн, курдиӕттӕн ӕмӕ фӕрстытӕн ныккӕнӕн нал вӕййы. Уымӕй размӕ ма куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны цӕуы ӕхсӕнадон транспорты куыст рацаразыны программӕ. Республикӕйы разамынд ӕлхӕны ног автобустӕ, ивы сын сӕ фӕндӕгты тӕлм ӕмӕ шофыртӕм домӕнтӕ. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы гӕнӕн ис ӕмӕ сӕхгӕной цыппӕрдӕс маршруты. Фӕлӕ зӕгъынц, уыдоны ныхмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты стӕс маршруты куыстмӕ. Ивдзинӕдтӕ цӕуынц районты транспортон куысты дӕр. Цы фӕрстытӕ ӕмӕ нӕм курдиӕттӕ ӕрбарвыстат раджы, уыдон мах ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ сӕ нӕ программӕйы фӕлгӕты радзурдзыстӕм ӕмӕ сӕ ратдзыстӕм нӕ студийы уазӕгмӕ. Кӕцытыл ахӕсдзыстӕм, уыдонӕн дзуаппытӕ фехъусдзыстӕм. Уӕд абон нӕ студийы уазӕг у Цӕгат Ирыстоны промышленности ӕмӕ транспорты министрады автомобилон транспорты хайады сӕргълӕууӕг Ӕмбалты Хъазбег. Хъазбег, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Хъазбег, раст зӕгъгӕйӕ, ма ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм мах Дзӕуджыхъӕуы администрацийы транспортон управленийы кусджытӕй дӕр искӕмӕ, фӕлӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй иронау дзурӕджы не ссардтой. Науи та нӕм бирӕ фарстытӕ адӕм ӕрбарвыстой Дзӕуджыхъӕумӕ чи хауы, гъе уыдонӕй. Ӕмӕ сӕ мах администрацимӕ арвитдзыстӕм, цӕмӕй сын дзуаппытӕ ссарой ӕмӕ сӕм адӕм уырдӕм дзурой. Людок, Абон цы нӕ бакӕсдзыстӕм, куыд хуыздӕр уыдзӕн? Кӕцыдӕрты кой дзы скӕндзыстӕм. Уӕвгӕ адӕм уыдзысты мӕнӕ нӕ плазмӕ кӕй хонӕм, нӕ экрантыл уындзысты, адӕм цыдӕриддӕр фарстытӕ ӕрбарвыстой, йе уыдон иууылдӕр мах фенын кӕндзыстӕм, цӕмӕй сӕ иууылдӕр уыной, кӕсой, уыцы фадат уыдзӕни абон. Фӕлӕ Хъазбег, дзурдзыстӕм мах муниципалитетты хсӕн транспортыл. Сымах дзуапп цӕмӕн дӕттут сӕрмагондӕй иу цы хъуыддагыл. Фӕлӕ уӕддӕр иугӕр Дзӕуджыхъӕуы куыст ивдзӕн маршрутон маршрутон хӕсты куыст ивдзӕн, уӕддӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй нын иу дыууӕ ныхасы уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ зӕгъат, уымӕн ма сымах дӕр ма зонат, уымӕн уӕвӕн нӕй, цӕмӕ бахъуыди ивын, зӕгъӕм, уыцы 14 маршруты айс ӕмӕ 18 маршруты такси, маршрутон такситы куыстмӕ ивдзинӕдтӕ бахӕсс, цӕмӕ бахъуыди уый бакӕнын? Уый тыххӕй ма бирӕ маршруттӕ кусынц, афтӕмӕй ма кӕрӕдзийы хъыгдарынц центрыл тынг бирӕ маршруттӕ цӕуы, кӕцы уынгты, кӕцы районы нӕй маршруттӕ. Уый тыххӕй, куыд ӕй хонынц, оптимизаци кӕнынц, кӕцыдӕр маршруттӕ ӕхгӕнынц, кӕцыдӕр маршруттӕ аивдзысты, цӕмӕй адӕмӕн хуыздӕр уа. Ерма уымӕй размӕ дӕр ныхас кодтам телефонӕй расыхъ комитетимӕ мӕ нын афтӕ загътой, адӕм хъуамӕ ма тӕрсой уымӕй, мӕ зӕрдӕн зӕгъӕм, кӕцыдӕр маршрут айсдзысты, ӕмӕ уый бӕсты уынгтыл чи цӕуа, ахӕм нал уыдзӕни. Ома ӕндӕр маршрутӕй райсдзысты автобус, мӕ уый цӕудзӕни, цы маршрут айсой, уый бӕсты. Ӕндӕр маршрут аивдзысты мӕ кӕцы уынгӕй айстой маршрут, уыцы уынгыл уӕддӕр маршрут цӕудзӕни. Ӕнӕ транспортӕй нӕ баззайдзысты адӕм. Ага. Сымах куыд сбӕрӕг кӕнут, зӕгъӕм, кӕм фылдӕр хъӕуы, кӕцы маршруттӕ хъӕуы фӕфылдӕр кӕнын? Уымӕй уый тыххӕй мах бацӕттӕ кодтой гӕххӕтт Мӕскуыйӕ, мӕскуыйаг фирмӕ, пассажиропоток федтой, кӕм фылдӕр адӕм и, кӕдӕм адӕм фылдӕр цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ скодтой сӕ маршруттӕ. Мӕскуыйы специалисттӕ. Ага. Иугӕр Уыдон Дзӕуджыхъӕуы мӕ дӕр хауынц, стӕй мах межмуниципалон маршруттӕм. Республикӕйыл чи цӕуы, маршрут. Районтӕм чи хауы, уыцы маршруттӕм дӕр. Иугӕр загътам ӕмӕ мӕскуыйаг специалисттӕ кусынц, уӕд нӕ фарстытӕм рахизӕм, уымӕн ӕмӕ дзы кӕмдӕр цы фарстытӕ нӕм и, уыдон хӕстӕг лӕууынц, мӕнӕ цӕуыл ныхас кӕнӕм, уыдонмӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, телевизормӕ кӕсӕг фӕрсы, цӕуылнӕ кусы ӕхсӕнадон транспорты Яндекс картӕ? Уыцы фарстайыл архайӕм мах. Махмӕ ис нӕ бӕрны цы предприятии ЕГБУ, ЦОДД, Центр организации дорожного движения, кӕнынц интерактивный картӕ. Иуылдӕр маршруттӕ уыдзысты уыцы картӕй ӕмӕ интернеты уыдзысты, стӕй ма платформӕтӕ дӕр кӕндзысты. Адӕм цӕмӕй уыной автобус кӕм ис, афон рахизой остановкӕмӕ. Адӕмӕй уындзысты, ууыл архайынц, архайӕм иумӕ. Тагъд рӕстӕджы дыууӕ маршруты уже хъуамӕ ӕркусой, уый Беслӕны хъӕумӕ ӕмӕ Лагирмӕ цы маршруттӕ цӕуынц, уыцы маршруттӕ, ног автобустӕ кӕм кусынц, уыцы маршруттӕ. Ӕмӕ уыдон науи уыцы картӕйы фенӕн уыдзӕни куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ районты дӕр. Куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ дӕр районтӕ, фӕлӕ уал уыцы дыууӕ маршрутыл райдайдзӕни кусын. Фыццаг Беслӕнмӕ лагерь. Дзӕуджыхъӕу дӕр нӕ, фӕлӕ Беслӕнмӕ лагерь Алина хъусыс? Ома уый тыххӕй ма уыцы автобусыл глонасстӕ дӕр вӕрди ӕмӕ иннӕтыл сӕвӕрын хъӕуы. Уый тыххӕй ӕнцондӕр у уал. Цӕмӕй уал ӕркӕсой, куыд кусдзӕни системӕтӕ, цӕмӕй сӕм ӕркӕсой, уӕд дарддӕр уже иннӕ маршруттӕ дӕр уыцы системӕмӕ бацӕудзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг фӕудынцойдӕр уыдзӕн цард. Нӕ ӕркӕсы ӕмӕ йӕ фены, уӕртӕ ӕрбацӕуи нӕ. О, стӕй ма уыцы системӕйӕ мах дӕр расписанитӕм гӕсгӕ кусынц, шофыртӕ нӕ кусынц, уымӕ дӕр кӕсдзыстӕм, ӕмӕ чи нӕ кусы, уыдон уже куыддӕртӕ ӕфхӕрдзыстӕм уыцы перевозчикты. Ага. Ерма уымӕй размӕ дӕр ахӕм фарст нӕм сӕвзӕрди. Дзырдӕн зӕгъӕм, Беслӕны уал лагерӕй райдайдзыстут, о, фӕлӕ ӕппӕт хъӕутӕм дӕр ахӕццӕ уыдзӕни уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ зӕгъӕм, ныртӕккӕ кӕцыдӕр хъӕутӕм, кӕцыдӕр нӕ, фӕлӕ бирӕ хъӕуты кӕцыдӕр рейсытӕ нӕ ацӕуынц. Ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мӕн хъӕуы ацӕуын фӕуӕд уӕртӕ Фыййаджы былмӕ дӕр фӕуӕд, нӕ? Ӕмӕ ӕз Фыййаджы былмӕ ацыдтӕн ӕмӕ бахсӕвиуат кодтон, фӕстӕмӕ мӕ раздӕхын хъӕуы, ӕмӕ йӕ зонын, автобус уыдзӕн ӕви нӕ. Уыцы картӕйыл мӕ бон ссарын уыдзӕни галмӕ, автобус ӕрбахӕццӕ кӕны Фыййаджы былмӕ ӕви нӕ. Зындзӕни дзы? Дын зӕгъын, фӕхуыздӕр уыдзӕн цард. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ ис ма нӕм фарста, мӕнӕ уый дӕр нырыккон дугмӕ ӕввахс у, нырыккон авналӕнтӕм. Мӕнӕ ахӕм фарста барвыстой, цӕмӕн Фӕлӕ Беслӕны Дзӕуджыхъӕумӕ автобусты валидатортӕ цӕуыннӕ кусынц? Уый нырыккон хабӕрттӕ. Нырыккон хабӕрттӕ. Кусынц, куыд нӕ кусынц. Кусынц? Адӕм зӕгъынц, нӕ вӕййы, нӕ фӕкусынц, афтӕ дӕр вӕййы, уый тыххӕй ма интернетӕй кусынц, кӕмдӕр кӕцы рӕтты сигнал нӕ вӕййы, кӕм цы вӕййы, кӕм цыдӕр технический сбой вӕййы, уый тыххӕй нӕ фӕкусынц. Нӕ уый кусынц, алы райсом дӕр скусын сӕ кӕнынц, афтӕмӕй рацӕуынц линимӕ. Уый тыххӕй ма нӕм Алагиры маршруты, стӕй Беслӕны хъӕуы маршруты ис валидатортӕ лӕууынц ӕмӕ кусынц, куыд нӕ кусынц. Уый алкӕцы районты? Нырма уал нӕ, ӕмӕ ног машинӕтӕ куы райсӕм, нӕ зӕронд машинӕтӕ куы аивӕм, уӕд се ппӕтыл дӕр лӕудзыстӕм. Йе ног автобустӕ ис нырма уал Алагирмӕ, Беслӕны кӕд раст бамбӕрстам, уӕд нӕ иннӕ районты? Горӕты кӕроны районтӕн дӕр кӕцыдӕр маршруттӕ ис, Хӕрисджынмӕ, Фыййагдонмӕ цы маршрут автобус цӕуы, уым дӕр ис, уый тыххӕй ма ног машинӕтӕ кӕм и, уыцы маршруттыл ис. Мӕнӕ уымӕй размӕ цы картӕйы кой скодтам, нӕ, цӕмӕй йӕ уынӕм, чи кӕм и, уый, уыдон кусын кӕд райдайдзысты, бӕрӕг нӕма у? Яндекс карта кӕй схуыдтам, уый? Кусын кӕд тагъд рӕстӕджы уыцы дыууӕ маршрутыл кусын райдайдзӕни. Ма ацы азы ацы азы кӕронмӕ иннӕ маршруттӕ дӕр уже кусдзысты. Тагъд рӕстӕг ома дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ уалдзӕджы райдайдзысты кусын ӕви фӕстӕдӕр? Уалдзӕджы иу мартъийы кӕрӕттӕм. Ага. Афтӕ дӕр ма нӕ, уӕдӕй мӕ ӕмгъуыд дӕр ын нал и. Хорз, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, цымыдисаг нын у раст зӕгъгӕйӕ, фенын, куыд архайдзӕни, куыд кусдзӕн уыцы хъуыддаг. Алина, дарддӕр нӕ фарстӕй дӕттӕм? Ис ма нӕм ис фарс. Акӕсон нӕ, Люда? Уыды, уыды, куыннӕ. Шофырты ӕмӕ трамвайты машинистты мызд 60 мины онг кӕд сисдзысты, уӕд дзы кусджытӕ фаг уыдзӕн. Кӕмдӕр фехъуыстон, ома дам сын ахӕм Уыцы фарста предприятитӕ куыст сын чи дӕтты, уыдонмӕ нӕ комитет мыздтӕ нӕ вӕры уыцы шофыртӕн, уый предприятитӕ, ой, махмӕ нӕ хауы предприятитӕ вӕрынц сӕ мыздытӕ. Мыздытӕ. Алина, иугӕр шофырты кой скодтам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бакӕсӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ, бацӕттӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ. Ӕрзылди Ногиры уыди, стӕй горӕты кӕронбӕттӕн ӕрлӕууӕнтӕм ацыди ӕмӕ федта маршрутон такситӕ, стӕй ӕхсӕнадон транспорт куыд цӕуы. Бакӕсӕм, и фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Ногиры Ленины уынджы алы тигъыл дӕр лӕууынц адӕм. Ахӕм ныв дзы фенӕн вӕййы алы бон дӕр, уӕлдайдӕр райсомӕй ӕмӕ изӕры сахӕтты. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕстӕм маршрутмӕ. Фылдӕр хатт сӕ транспортмӕ 15-30 минуты фенхъӕлмӕ кӕсынц. Хатт фылдӕр дӕр рауайы. Кӕмӕндӕрты сӕ хъул сах абады, сӕ зонгӕтӕ сын фӕуромынц ӕмӕ сӕ горӕтмӕ авӕрынц, иннӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ баззайынц. Къуыри хатт куы уыдтӕ дыууӕ хатты. Хорошо, мын афтӕ лӕууын байдауын. Вообще дӕр абон мӕнӕ хъуамӕ уыдаид мӕнӕй. Ногирмӕ куы бахӕццӕ стӕм, уӕд иу маршрутон такси адӕмӕй йедзаг, афтӕмӕй горӕтмӕ рацыдис. Сахатырдӕг дзы фестӕм ӕмӕ дзы иу маршрутон такси дӕр нал федтам. Кӕройнаг ӕрлӕууӕн дӕр афтид уыдис. Сахатырдӕджы фӕстӕ иу машинӕ фӕзындис ӕмӕ уайтагъд бӕлццӕттӕй айдзаг. Адӕм сӕхимидӕг абухтой, транспорт ӕвзӕр кӕй цӕуы, уый тыххӕй, фӕлӕ нын диссагӕн камерӕмӕ зӕгъын стӕмтӕ сразы сты. Не надо меня снимать. Ничего хорошего никто не скажет. Дзӕуджыхъӕуы дӕр хъастгӕнджытӕ бирӕ нӕ разынд. Ацы сылгоймаг нудӕсӕм маршрутмӕ лӕууы ам. Хуыздӕр ӕм бацыдис кӕройнаг лӕууӕндонмӕ, фӕлӕ дзы ницы баййӕфта. Байрӕджы йын ис, афтӕмӕй таксимӕ фӕдзырдта. Мах та нӕ фӕндаг адарддӕр кодтам кӕройнаг ӕрлӕууӕнтӕм. Ардӕм ӕрбацӕуынц ӕвдӕм, ӕстӕм ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм маршруттӕ. Ӕрбаййӕфтам дзы ӕрмӕстдӕр ӕвдӕм. Ӕндӕр маршруттӕм мӕ бон нӕу зӕгъын. Махӕн шофертӕ фаг кӕнынц алкӕмӕн дӕр йӕхи машинӕйы, сыгъдӕгӕй дарынц. Алы цыппар минутыл дӕр ссӕуы, пик сахатыл ӕртӕм ӕрдӕгмӕ ссӕуы, машин нормально. Абонджы цыппар йеддӕмӕ нӕ уыди восьмеркӕтыл. Мухарбег лӕууы ӕмӕ нысан кӕны, цӕуынмӕ кӕй рад у, уый. Дзырдӕн зӕгъӕм, иннӕ дыууӕ маршрутӕн диспетчертӕ нӕй. 26 дӕр, восьмерка дӕр, сабат хуыцаубон нӕй, вообще изӕрырдӕм нӕй машина, райсомырдӕм стӕмтӕ вӕййынц, стӕй после восьми рацӕуынц нӕмӕ изӕры та цыппар сахатыл нӕ, изӕры цыппар сахатыл нӕ, 16 часов вечером нӕ маршруттӕ нал вӕййын байдайынц. Кӕцыдӕр маршрутты машинӕтӕм бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын цӕмӕн фӕхъӕуы, уый бӕлвырддӕр базоныны тыххӕй бадзырдтам Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ. Фӕлӕ нын ацы фарстӕн сӕ бон дзуапп раттын нӕ баци. Ныхас кӕнын хъӕуы транспортон компанитимӕ, зӕгъгӕ нын бакодтой. Фӕлӕ нын уыдоны дзуапп дӕр зонгӕ у: шофыртӕ нӕ фаг кӕны. Саулаты Дзерассӕ, Алена Чепкова, Кокойты Элитӕ, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Уыдӕ куыд уай, Хъазбег, машинӕтӕ фаг нӕй, маршрутмӕ фаг машинӕтӕ нӕ рацӕуы, шофыртӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй цӕгӕйдӕр? Уый дӕр дзы ис, о. Зӕгъдзынӕн, нӕ межмуниципалон маршруттӕн махмӕ дӕр шофыртӕ нӕ фаг кӕны, мӕнӕ йӕ центр занятостимӕ ярмаркӕтӕ кӕнӕм, цӕмӕй шофыртӕн ӕмбарын кӕнӕм. Мӕнӕ иннӕ къуыри алы районы дӕр ахӕм ярмаркӕтӕ уыдзӕни, цӕмӕй цӕуой кусынмӕ, куыд цы мыстытӕ куыд уыдзысты, уымӕ гӕсгӕ сын ӕмбарын кӕнӕм. Ӕрмӕст категори Д кӕмӕн нӕй, ахӕм адӕмӕн та уыдоны та ахуыр кӕндзысты. Мӕ цӕуылнӕ фаг кӕны, ома мызд афтӕ уӕллоз нӕу зӕгъӕм. Мӕнӕ сӕ 60 000 нӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уый хуымӕтӕджы нӕу. Ӕвӕццӕгӕн. 60 000 дӕр уый хорз у, фӕлӕ уӕддӕр исынц, кусынц адӕм, фӕлӕ нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй ма нӕ йӕ зонын. Зӕронд шофыртӕ цӕуынц, молодежь нӕ цӕуынц. Ӕрыгӕтты нӕ фӕнды, нӕ? Нӕ сӕ фӕнды кусын автобустыл, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй куыддӕр. Аха, мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ. На телевизормӕ кӕсджытӕй ма иу фарст радта, зӕгъгӕ, зӕронд автобустӕ ӕлхӕнынц, ома бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕндӕгтыл зӕронд автобустӕ. Мӕ фӕрсы, цӕмӕ сӕ ӕлхӕнынц? Газельтӕ, пастӕ, симастӕ ранымадта сӕ. Сӕ ӕддаг бакаст мидӕггаг хорз кӕмӕн нӕ, уыдон. Мах зӕронд автобустӕ не лхӕнӕм. Ома хъӕутӕм чи цӕуы, уыдон? Уыдон кой кӕныс? Хъӕутӕм чи цӕуы, цы автобустӕ ӕлхӕнӕм, ног автобустӕ, Симазтӕ дӕр кӕй ӕлхӕнӕм, уыдон дӕр ног, ног автобустӕ сты мӕнӕ мартъийы астӕумӕ дӕр Симазы райсдзыстӕм, стӕй дыккаг кварталмӕ дӕр ма иу фӕндзай авд, иу нӕ, фӕлӕ фӕндзай авд Симазы райсдзыстӕм, уый размӕ дыууиссӕдз паз векторы райстам, стӕс вектор next та уыдон дӕр уый размӕ райстам. Ног, ног машинӕтӕ исӕм, куыд исӕм зӕронд машинӕтӕ. Ердӕ ода фӕрсдзынӕн фарст, фарстмӕ уыдон хаст не рцыдысты уыцы хъуыддаг, фӕлӕ йын уый нӕ раздӕры программӕтӕй хъуыды кӕнӕм ног хъӕуы цӕрджытӕ загътой, зӕронд машинӕ ни, уыдонмӕ ног машинӕ рхаудзӕн ног автобус. Нӕ сӕм нӕма цыди, нӕ? Нырма сӕм нӕма цыди, фӕлӕ нӕ зӕгъӕн ног автобустӕ нӕм чи кӕцыдӕр хъӕуты чи сӕ маршруттӕ сом сӕ аивтам, мӕнӕ куыд цӕуой автобустӕ, афтӕ сӕ издзыстӕм уӕдӕ куыд. Ирӕ телевизормӕ кӕстӕн сӕ бон уынын у, уӕртӕ цы фарстытӕ ӕрвитынц адӕм, уыдон. Куыд загътон, афтӕмӕй кӕуыл нӕ хӕссӕм, уыцы фарстӕ мах ратдзыстӕм, кӕмӕ хауынц, уыдонмӕ. Алинӕ, цавӕр фарст и дӕумӕ? Ну, это уыйбӕрц фарстатӕ уынӕм ӕмӕ ӕмбарӕм, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цӕгӕйдӕр тыхсынц адӕм, уый тыххӕй сӕ курдиат ӕрвитынц махмӕ. Ста дарддӕр афӕрсон, нӕ? Цавӕр пълӕнттӕ ис комитетмӕ, цӕмӕй Беслӕн, Ӕрыдон, Елхот, Алагирӕй цӕуын райдайой электричкӕтӕ ӕмӕ рельсытыл цӕуӕг автобустӕ? Электричкӕ нӕм цӕуы Минводӕй Дзӕуджыхъӕумӕ, цӕуы Елхотыл ӕмӕ Беслӕны хъӕуӕй Дзӕуджыхъӕумӕ. Ну, дыууӕ хатты цӕуы, иу хатт Минводӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуы, дыккаг хатт та Дзӕуджыхъӕуӕй Минводмӕ. Ма Беслӕны хъӕумӕ Елхотыл цӕуы уыцы электричкӕ. Ер Алагир, мама куыд загъта, Ӕрдон, уырдӕм цы ӕфсӕн фӕндаг цӕуы, электричество дзы нӕй, уый иу фарста у, стӕй ӕфсӕн фӕндаг цӕуы Даркъохы, станцӕ Даркъохӕй уыцырдӕм. Цӕмӕй уырдӕм электричкӕ ауадзӕм, уый тыххӕй хъуамӕ цӕуа Даркъохмӕ, Даркъохӕй та уже уыцырдӕм. Хъуамӕ цӕуай ма иу хабар у, дыккаг хабар та. Хъуамӕ техобслуживание кӕной алы бон электричкӕтӕ ӕмӕ Минводӕй хӕстӕгдӕр хъуамӕ ӕмӕ махмӕ никуы кӕнынц. Электричкӕ хъуамӕ фӕстӕмӕ Минводмӕ ацӕуа уӕддӕр. Моддӕр цавӕр цы у нӕ бон нӕ телевизормӕ кӕсдӕн зӕгъын, уыцы хъуыддагӕн бакӕнӕн нӕй? Бирӕ фӕрӕзтӕ дзы кӕй хъӕуы, уый тыххӕй ӕви? Тагъд рӕстӕджы нӕ. Стӕй уӕддӕр электричкӕйыл кусынц Ростовы, хуыйны пригородная пассажирская компания. Уыдон кусынц сты Ростовы. Махмӕ электричкӕтӕ нӕй нӕ республикӕйы. Уыцы электричкӕтӕ уыдонӕй аразгӕ. Уыдонӕй кӕнгӕ ма аразгӕ сты. Бадӕттын у мӕнӕн ахӕм фӕндони цӕрджыты фӕнды, зӕгъгӕ. Уӕ, фӕлӕ цӕмӕй электрифицировать кӕнӕм уыцы ӕфсӕн фӕндаг, уый тыххӕй уым тынг бирӕ ӕхца хъӕуы. Людӕмӕ гӕсгӕ ма иу ахсджиаг фарста мӕнӕй ма ркастӕн, цӕгӕйдӕр арӕх вӕййы афтӕ ӕмӕ кӕдӕмдӕр телефонӕй дзурыс, уӕлдайдӕр та исты комитетмӕ, афтӕ дарддӕр ӕмӕ дӕ бон бахауын нӕу. Мӕн ӕмӕ фӕрсынц, мах фӕрсынц, цӕмӕй бӕрнон адӕймагмӕ бахауӕм, уый уымӕн хъӕуы авдхохы сӕрты ахизын. Цавӕр телефонӕй ис бадзурын комитетмӕ транспортон фарстаты тыххӕй? Мах алы хатт дӕр гом стӕм, ӕрбацӕуӕнт нӕм ӕмӕ алы адӕймагимӕ дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Цӕмӕй уый гӕнӕн нӕй, цӕмӕй мах искӕй атӕрӕм, ма искӕй ма кӕмӕндӕр ма бамбарын кӕнӕм хабӕрттӕ, уымӕн гӕнӕн нӕй. Телефон дӕр нӕм ис, нӕ отделы телефон, ныффыссӕнтӕй 53. 53. 72, 44. 44. Момнауи арӕх бацӕуынц адӕм, зӕгъӕм, къуыри цал адӕймаджы райсом? Телефонӕй дзурынц, цӕугӕ дӕр нӕм бакӕнынц, уӕдӕ куыд. Ма сӕ хъӕстытӕ фылдӕр цӕимӕ баст вӕййынц? Расписанитӕ ӕвзӕр кусынц расписанитӕм гӕсгӕ уыд ууыл. Ӕмӕ иугӕр ӕрбацӕуынц, зӕгъӕм, ӕрбацыдысты, загътой, ирон фӕстаг хатт чи уыди, афтӕ дӕнцӕгӕн нӕй, цӕмӕй ӕрхӕссӕм, мӕ йӕ бамбарӕм, куыд кусы комитет, цӕмӕй фарстытӕ ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ сраст кӕныны тыххӕй. Сюжет куыд уыди, стӕм маршруты тыххӕй уыди хъаст, рацыдыстӕм маршрутмӕ, ӕркастыстӕм, куыд кусы. Маршрут кусы, вӕййы дзы ахӕм хабӕрттӕ, кӕм пробкӕй, кӕм цы. Нӕуи конечнитӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ рацӕуынц. Фӕлӕ мӕнӕ куыд загътон, уыцы интерактивный картӕ куы скуса, уӕд кӕсдзыстӕм, куыд кусынц автобустӕ, расписанимӕ гӕсгӕ кусынц ӕви нӕ кусынц, ма чи нӕ куса, уыдонмӕ уже исты ӕфхӕрдзинӕдтӕ уыдзӕни. Тынг арӕх ма нӕм ӕрбадзурынц Ногирӕй дӕр, стӕй ӕппынӕдзухдӕр февдисӕм мах дӕр нӕ видеоӕрмӕджыты дӕр. Адӕм зӕгъынц, бирӕ вӕййы, хъӕуы сӕр байдзаг вӕййы, маршрутон таксимӕ дзы ацӕуын нал вӕййы. Сымах афтӕ зӕгъут, ӕмӕ дзы фаг и машинӕтӕ, уыдон афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ лӕугӕйӕ баззайӕм. Хъӕутӕм цы маршруттӕ кусынц, куыд загътон, уым ӕвӕрдзыстӕм ног автобустӕ. Се ппӕтыл нӕма, фӕлӕ йӕ кӕрон уымӕ цӕуы. Се ппӕт маршруттыл дӕр ӕвӕрдзыстӕм фылдӕр адӕм кӕм цӕуы, ахӕм автобустӕ. Уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нӕ, ӕмӕ Ногиры дӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕни уавӕр, уый цас рӕстӕгмӕ конд ӕрцӕудзӕн ӕппӕт ацы реорганизацийӕ рахонӕм. Мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр, уӕдӕ районты дӕр кӕд фӕхуыздӕр уыдзӕни куыст, ӕмбарӕм ӕй, иу афӕдзмӕ тагъд нӕ фӕуыдзӕн. Афӕдзмӕ нӕ фӕуыдзӕн махӕн нӕ документ планирование, йӕ мероприятитӕ конд сты 32-ӕм азмӕ. Ага, 32-ӕм азмӕ. Уӕвгӕ мӕнӕ цы федералон программӕйы кой кодтам нӕ ацы хайы размӕ, уым та афтӕ загътой, мӕ 35-ӕм азмӕ ахӕсдзӕни. Ну, уый у, фӕлӕ махӕн документ 32-ӕм азмӕ конд у. Мамысон дӕр скуса, уырдӕм дӕр исты, уым дӕр маршруттӕ цӕмӕй уа, уый дӕр дзы ис уыцы документтӕ. Стӕй социалон-экономический развитие кӕй хонынц, уымӕ гӕсгӕ, кӕм цы уыдзӕни, уымӕ гӕсгӕ уырдӕм маршруттӕ дӕр кӕндзыстӕм. Мӕнӕ зонӕм нӕу, Алагирмӕ Беслӕнмӕ хуыздӕр цӕуын райдыдта машинӕ, автобустӕ, ӕхсӕнадон транспорт. Фӕлӕ ма уӕ бон раппӕлын цӕмӕй у, мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ацы пункттӕм, ацы хъӕумӕ, ацы районмӕ цӕуын райдыдта зынгӕ хуыздӕр. Нӕм фарон уыди бирӕ хъӕзтытӕ горӕты кӕрон районӕй, Сунжӕйӕ, Куырттатӕй. Автобустӕ ӕгӕр гыццыл уыдысты, адӕм дзы нӕ цыдысты. Ног азӕй дзы кусы фылдӕр кӕм цӕуы, ахӕм автобустӕ. Нӕ цыдысты, ома дзы бынӕттӕ гыццыл уыди? Бынӕттӕ гыццыл дзы уыди, о. Ног азӕй нӕ ног автобустӕ уым сӕвӕрдтам ӕмӕ адӕм нал хъаст кӕнынц. Ис, стӕй уыди уый, о, Дӕллаг Санибайы дӕр ахӕм хабар уыди. Йӕ Хӕрисджынмӕ дӕр ма нӕм ног автобус кусы, Буронмӕ дӕр нӕм ног автобус кусы. Рӕсӕгъӕй Бурон цъӕйырдӕм, уырдӕм фаутӕ чи рхӕсса, ахӕмтӕ нӕм нӕ разынди. Цъӕймӕ дӕр цъӕймӕ нӕм зӕронд автобус кусы, уый дӕр ивдзыстӕм, Мызурмӕ дӕр ӕй ивдзыстӕм. Хорз хъуыддӕгтӕ. Нырма уал дын нӕма дын зӕгъӕм, нӕма дӕ уадзӕм нӕ студийӕ, фӕлӕ махимӕ байхъусты дӕр иу хъусынгӕнинагмӕ. Алина, фехъусын ӕй кӕнӕм нӕ телевизормӕ кӕсты дӕр. Люда, адӕм кӕддӕриддӕр кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый та равдыстой Омскы цӕрджытӕ. Иу ахӕм уӕрӕсейаг горӕты трамвай фӕхицӕн электрон телтӕй ӕмӕ йӕ цыдӕй ныллӕууыд. Трамвайы бӕлцӕттӕ айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодтой, амбырд сты трамвайы алыварс ӕмӕ йӕ размӕ схойын райдыдтой. Цас фӕцыдысты, Хуыцау йӕ зонӕг, фӕлӕ трамвай, зӕгъынц, кӕддӕр-уӕддӕр йӕ маршрутыл атылди. Иумӕйаг тыхтӕй алцӕуыл дӕр фӕуӕлахиз уӕвӕн ис, Алина. Уӕдӕ иугӕр Уӕрӕсейы регионты кой скодтам, уӕд ма мӕнӕ ноджы ахӕм хъуыддаг. Автобустӕ, цымыдисаг автобустӕ, уӕвгӕ цас цымыдисаг сты, фӕлӕ фӕзындысты Уӕрӕсейы алы рӕтты. Ӕмӕ дзы сӕ бон цӕуын у, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн. Сӕрмагондӕй коляскӕтыл чи бады, уыдонӕн. Ныртӕккӕ уынӕм, цӕмӕй рынчын адӕймаг транспорты ацӕуа, уый тыххӕй шофыры фӕхъӕуы рахизын сӕрмагонд ӕфсӕнсыф суӕгъд кӕнын ӕмӕ дзы коляскӕджынӕн бацӕуын ацаразын. Ахӕм видеокадртӕ сты адон мӕнӕ Нижневартовскӕй. Адӕм комментариты фыссынц, зӕгъгӕ, нырыккон дуджы цӕуылнӕ самал кӕнӕни инвалидтӕн бахизӕнтӕ автоматикон ӕгъдауӕй кӕм кусой, ахӕм автобустӕ. Рӕстӕгӕй Уӕрӕсейы ахӕм транспорт и, ӕрмӕст сты маршрутон такситӕ ӕмӕ дзы фылдӕр пайда кӕнынц иугай адӕймӕгтӕ кӕнӕ та сӕрмагонд клиникӕты рынчынтӕ. Хъазбег, ацы видеоӕрмӕгмӕ дӕр бакастыстӕм ӕмӕ иугӕр йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн уыдоны кой дзы скодтам, уӕд цы фарста нӕм ӕрбарвыстой, уым дӕр уыди уый кой ӕмӕ зӕгъынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн махмӕ цавӕрдӕр транспорт самал кӕныныл кусдзысты ӕви куыд? Ӕмӕ трамвайтыл дӕр мӕнӕ кӕй равдыстой, уыдон аппарельтӕ хуыйнынц, трамвай, ног трамвайтӕ кӕй райстой, уыдоныл ис, стӕй мӕнӕ цы автобустӕ исдзыстӕм, се ппӕтыл нӕ, фӕлӕ дзы уыдзӕни ахӕм автобустӕ. Ага. Нырма уал нӕм ахӕм транспорт нӕй, цӕмӕй дзы коляскӕджынӕн йӕ бон бацӕуын уа. Межмуниципалон маршрутыл чи кусы, уым нӕй, фӕлӕ уыдзӕни. Ага. Горӕты ис. Хорз, бамбӕрстам. Иу ахӕм фарст ма нӕм ӕрбарвыстой, зӕгъӕм, ног микрорайонтӕ кӕм фӕзына, уырдӕм маршрутон такситӕ нӕма цӕуынц, цыма хъуыддаг куыд лыггонд цӕудзӕни? Ну, уый фылдӕр Дзӕуджыхъӕуы хиуынаффӕйадмӕ у фарста, фӕлӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй сӕ документ планирование уыцы районтӕ дӕр сты. Стӕй ма куыд загътон, документ планирование кодтой уыцы плантӕм гӕсгӕ горӕт куыд рӕздзӕни, горӕт афтӕ нӕ рӕзы, мне кӕйдӕр бафӕндыди ам хӕдзар саразынмӕ йӕ сарӕзта, уӕддӕр цыдӕр пъланмӕ гӕсгӕ рӕзы. Уыцы районтӕм дӕр уыдзӕни транспорт. Маршрут ауадзынӕн та цас рӕстӕг бахъӕуы? Дзырдӕн зӕгъӕм, кӕмдӕр мӕнӕ зӕгъӕм Ногиры иу цыдӕр хай фӕдынджырдӕр и, ӕмӕ дзы хъӕуы ног маршрут ауадзын, ног фӕндӕгтӕ. Цас рӕстӕг ын бахъӕуы? Мӕй, дыууӕ мӕйы, уымӕй фылдӕр? Кӕд ног маршрут уӕд иу ӕртӕ мӕйы, кӕд цы маршрут и, уый баивынмӕ иу дыууӕ ӕртӕ къуырийы. Ага, бамбӕрстам. Алина, абон уал нӕ фарстӕ фесты, уӕвгӕ нӕ сахат дӕр куыд амона, афтӕмӕй нын нӕ ныхас бахуынц кӕнын афон у. Хъазбег, стыр бузныг дӕуӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ адӕмы фарстытӕн дзуаппытӕ кӕй радтай, уый тыххӕй. Мах та зӕрдӕ дарӕм, адӕмӕн дӕр сӕ цард тагъд рӕстӕджы фӕрогдӕр уыдзӕн, уӕдӕ маршрутон такситӕ дӕр фӕфылдӕр уыдзысты. Мах та ныр, куыд зӕгъыс, Люда? О, бузныг зӕгъӕм нӕ уазӕгӕн. Мах та рахиздзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ ногӕй фембӕлдзыстӕм. Рауагъдад «Наука» ногӕй уыдзӕн Уӕрӕсейы наукӕйы академийы бӕрны ӕмӕ сног кӕндзӕн зонадон журналы рауагъд. Йӕ цӕгатмӕ раздахын уыди нӕ бӕстӕйы хицауады уынаффӕ. Ӕмӕ ныр архайдзысты наукӕйӕн йӕ раздӕры кады ном бакусыныл. Рӕсӕгӕй наукон рауагъдады сӕргълӕууӕг махӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй пълан кӕнынц афӕдзмӕ мыхуыры 300 журнал рауадзын. Рауагъдад у Уӕрӕсейы наукӕты академийы иунӕг егъау мыхуыргӕнӕг куыстуат. Каст цӕудзӕн ӕрмӕст журналтӕм нӕ, фӕлӕ чингуытӕм дӕр. Наукӕ сног кӕндзӕн ӕппӕт академион серитӕ. Зӕгъӕм, уал фарон рухс федтой Горький, Толстой, Гоголь, Андреев ӕмӕ Блокы ӕмбырдгондтӕ. Стыр куыст бакодтой Уӕрӕсейы историйы томтӕ рауадзыныл дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм ахадгӕ историон чиныг фӕстаг хатт уагъд ӕрцыд Фондз фӕндзай азы размӕ. Ӕмӕ иугӕр литературон уацмыстыл сдзырдтам, уӕд нӕм ис дыууӕ хъусынгӕнинаджы. Хуыцаубоны, ӕртыккӕгӕм мартъийы дуне сбӕрӕг кӕндзысты фыссӕджы бон. Нысангонд ӕрцыди литературӕмӕ ныхасы сӕрибардзинадмӕ хъус ӕрдарыны тыххӕй. Мах бафӕндыди сымахӕн равдисын уӕрӕсейӕгтӕ фылдӕр цавӕр чингуытӕ кӕсынц, уый. Люда, куыд зӕгъыс, равдисӕм сӕ? Равдисӕм. Нӕ таблицӕ бацӕттӕ кодтам. Мӕнӕ йӕ тӕккӕ фендзыстӕм мах ам нӕ плазмил дӕр, мӕнӕ кӕсӕм. Уӕдӕ сӕ радзурӕм, нӕ? О. Уӕрӕсейы адӕм ӕви Ирыстоны адӕм? Уӕрӕсейы адӕм. Уӕрӕсейы адӕм уарзынц ахӕм жанртӕ историон роман 39% кӕсынц. Детективтӕ кӕсынц 35% ӕмӕ ма мемуартӕ кӕсынц 34%. Рамбылдтой историон романтӕ. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ банымадтой, чи кӕсы Уӕрӕсейы чиныгкӕсджытӕй кӕй ӕрымбырд кодтой, йе уыдоны бафарстой. Мӕ фыццаг бынаты куыд уынӕм, афтӕмӕй историон роман. Ды кӕстӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз фылдӕр уарзын мемуартӕ кӕсын, уымӕн ӕмӕ цымыдисаг хабӕртты дзы фылдӕр вӕййы. Мӕ гӕсгӕ, стӕй дзы авторы тыххӕй бирӕ цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ вӕййы базонӕн. Йе фӕлӕ Алинӕ иугӕр фысджыты бон агъоммӕ мах нӕ студимӕ нӕ студийы уый кой скодтам, уӕд фӕхуыдтам ардӕм Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барисы. Ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсӕм ӕмӕ йемӕ аныхас кӕнӕм. Дӕ изӕр хорз, Барис. Нормально так. О, рӕсугъдтӕ. Барис, ды та кӕцытӕм бахайыс? Ӕмӕ детективтӕ, мемуартӕ ӕви историон романтӕ фылдӕр уарзыс кӕсын? Кӕсын, уӕлӕ фыццаг мӕртыккаг. Историон романтӕ ӕмӕ мемуартӕ. Мемуартӕ, гъо. Федтай, Барисы зӕрдӕмӕ дӕр мемуартӕ цӕуы. Уый дӕр та сбӕлвырд кодтам, нӕ? Баристӕй ма дын арфӕ кӕнӕм Фысджыты цӕдисы сӕрдар кӕй сты, йе уый тыххӕй. Дыууӕ ацы хъуыддаджы баиу сты. Ноджы ма сбӕрӕг кӕндзысты хуыцаубоны фысджыты сӕ бӕрӕгбон. Ӕвӕццӕгӕн уал иу гыццыл аныхас кӕнӕм фысджыты цӕдисы цӕдисыл цавӕр пълантӕ ӕвӕрут уӕ размӕ, цавӕр нысантӕ, уый тыххӕй ма зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн раст Зындгонд куыд у, афтӕмӕй 2000 дыууын цыппӕрӕм аз уыдзӕнис Къостайы юбилей. 165 азы ӕмӕ скодтам нӕхъӕн афӕдзӕн куысты пълан, мӕ нӕхи тынг цӕттӕ кӕнӕм. Стӕй нӕм хорз фӕндтӕ ис, кӕд нӕ къухы бафтой, уӕд афтӕ зӕгъӕн уыдзӕнис, мӕ Къостайӕн аккаг кад скӕндзыстӕм. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй ацы аз нымад ӕрцыди Къостайы азыл. Ӕмӕ ныридӕгӕн скодтам Стыр Ныхасы кусджытимӕ, стӕй Къостайы хсӕнадимӕ мӕ фсцӕдис ӕртӕйӕ дыууӕ хорз фембӕлды Беслӕныхъӕумӕ Мӕздӕджы районы. Ахӕм фембӕлдтӕ нӕ скӕнын нӕ зӕрды ис ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр, алы районы центры дӕр. Ӕмӕ ӕппӕт фӕстагмӕ та скӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз Цӕгат Ирыстоны Фысцӕдисыл хӕст кӕны 100 азы. Дыууын цыппӕрӕм азы Косыраты Сӕрмӕт сси сӕрдар ӕмӕ рауагъта журнал Зиу, литературон аивадон. Мӕйон мыхуыр кодтой, уыцы цӕдис чи уыди, уыдонӕн сӕ уацмыстӕ. Ну, мах туг фӕзынди зынгӕ фӕстӕдӕр. Фӕлӕ йеуӕд дыууынӕм азты райдиан уыди ахӕм журнал, ӕмӕ уыди хорз журнал. Ну, бирӕ нӕ фӕцыдис, фӕлӕ уӕддӕр ирон журнал уадзынӕн бындур сӕвӕрдта. Тынг ахсджиаг хъуыддаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ер уӕд ӕрныхас кӕнӕм, иугӕр фысджыты цӕдисыл 100 азы дӕр ӕххӕст кӕны, уӕд гыццыл не ргом фысджытӕм ӕмӕ литературон уацмыстӕм аздахӕм, Алинӕ, куыд зӕгъыс, ӕрныхас кӕнӕм ууыл, нӕ? Тынг хорз уаид, ирмӕ цымыдис цы кӕсы. Ныртӕккӕ ӕрыгон фысджытӕ бирӕ ис. Фаг сты ӕви ма бӕргӕ Бирӕ не сты, фӕлӕ нӕм ис цалдӕр сӕрӕн лӕппуйы. Уый дын Баситы Зӕлинӕ, ныридӕгӕн у поэзийы секцийы сӕрдар. Гасанты Валери дӕр йӕхиуыл тынг архайы. Уӕдӕ ма нӕм ис ноджыдӕр зӕрдӕдарӕн кӕуыл ис, ахӕм. Мӕ хъыгагӕн-иу афтӕ рауади, ӕмӕ-иу уыдон сӕхихъӕдӕй равзӕрдысты. Фӕлӕ кӕддӕр ӕвдайӕм азты нӕ республикӕйы уыди хорз традици. Сарӕзтой-иу алы районы дӕр ӕрыгон фысджыты семинар. Семинар-совещание. Мӕ-иу равзӕрстой хуыздӕр ӕрыгон фысджытӕ. Мӕ сын сӕ тӕккӕ хуыздӕрты рарвыстой республикон семинармӕ, совещанимӕ. Мӕ-иу уым чи фӕуӕлахиз и, уыдон-иу арвыстой литературон институтмӕ. Зӕгъӕм, ӕртыккаг ӕмӕ фӕндзӕм бынӕттӕ-иу чи рцахста, уыдонӕн та-иу радтой рекомендацитӕ нӕхи ирон факультетмӕ. Ӕмӕ-иу сӕхи цӕттӕ кодтой сфӕлдыстадон куыстмӕ. Мӕ нӕ зӕрдӕ и уыцы семинартӕ сног кӕнын. Уымӕн мӕ афтӕ вӕййы мӕ бирӕ поэттӕ, поэтессӕтӕ кӕнӕ прозаиктӕ сӕ уацмыстӕ нӕ фӕуадзын, нӕ фӕуӕндынц ӕвдисын. Стӕй ӕндӕр куыстыл ныххӕссынц, фӕлӕ сӕ уӕддӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын фӕфӕнды, ӕмӕ нӕуый та сын зонындзинӕдтӕ нӕ фӕфаг кӕны, ома литературон зонындзинӕдтӕ, мӕ сӕ курдиат ӕххӕстӕй нӕ райхӕлы. Ер, ды куыд хъуыды кӕныс, рыгон фысджыты кой скодтай ӕмӕ мах дуг дӕр цавӕрдӕр мах дуджы преми расидын ӕмӕ уым дӕр афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ нӕм раджы уыди йӕ сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксана ӕмӕ загъта, бирӕ ног нӕмттӕ райгом кӕнӕм, кӕд бирӕ нӕ вӕййынц, уӕддӕр дзӕвгар нӕмттӕ раргом кӕнӕм. Куыд ахадынц ахӕм премитӕ ӕмӕ зӕгъӕм, сымах кӕй базыдтат ахӕм премиты ӕмӕ конкурсты фӕрцы? Кӕй нӕмттӕ раргом кодтой? Мах иу къорд адӕймаджы базыдтам. Уыимӕ канд ӕрыгӕттӕ нӕ, фӕлӕ мах базыдтам, касты кӕуыл рауадис, фӕлӕ рохуаты чи баззад, суанг ахӕмты дӕр. Йе зӕгъӕм, Бутаты Ритӕ. Ӕртиссӕдз азмӕ ввахсыл цӕуы алагираг у. Мӕ диссаджы дзӕбӕх ӕрмӕджытӕ фыссы, йе мдзӕвгӕтӕ дӕр мӕнӕ цыма еуӕны уыны, афтӕ ӕмдзӕвгӕйы цавд, ритмикӕ, рифмӕтӕ, афтӕ сӕ ӕрцахсы, мӕнӕ цыма литературон институт фӕци, афтӕ. Ӕмӕ йӕм и нӕ хъус ӕрдарынц, ӕмӕ йӕ фыццаг чиныг рауадза, ӕмӕ йыл нӕ цӕст фӕдарӕм. Уӕдӕ ма и Газзаты Маргаритӕ дӕр, уый дӕр тынг хорз фыссы. Уӕдӕ мӕнӕ Фатимӕ Гаджиты ныридӕгӕн чиныг дӕр рауагъта, зарджытӕ дӕр фыссы. Ды ӕрмӕстдӕр ды йӕ текст чи ныффыста, йӕ уыцы сылгоймаг. Мӕ уыдоныл дӕр фӕхӕцын хъӕуы ӕрыгӕттӕй уӕлдай. Фӕлӕ нӕ уый мӕнӕ цы семинарты кой ракодтон, уым-иу афтӕ уыди, ӕз дзы мӕхӕдӕг дӕр архайдтон. Зӕгъӕм, критикты секци, прозаикты, тӕлмацгӕнджыты, поэтты. Мӕ-иу уыцы секцитӕн разамынд лӕвӕрдтой профессионалон автортӕ, профессионалон фысджытӕ, ӕмӕ-иу сын сӕ дзӕбӕхты равзӕрстой. Стӕй-иу фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынат чи нӕ бацахста, уыдонӕн дӕр-иу хӕдзармӕ куыстытӕ радтой, хӕстӕ-иу сын райдтой, цӕмӕй сӕхиуыл кусой, ӕмӕ та-иу сын снысан кодтой, цӕмӕй Фысджыты цӕдисы дӕр секцитӕ ис, иу фонд секцийы поэзийы, прозӕйы, драматургийы, тӕлмацгӕнджыты критикӕ, публицистикӕ, стӕй сабиты литературӕ. Мӕ йӕ уыцы секцитӕм-иу ӕрбацыдысты, мӕ-иу сын йӕ уыцы ӕххуыс бакодтой. Стӕй ма нӕ зӕрды ис Фысджыты цӕдисы совет саразын, фыццаг чиныджы совет. Йӕ зӕгъӕм, адӕймаг бацӕттӕ кодта йӕ фыццаг чиныг. Ӕмӕ йын дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнтыстытӕ дӕр ис, къуыхцытӕ дӕр дзы ис. Фӕлӕ йын цӕмӕй цӕстуарзон ӕххуыс бакӕнӕм, уый тыххӕй иуӕй ӕрбахондзыстӕм фысцӕдисмӕ, йемӕ кусдзысты фӕлтӕрдджын фысджытӕ ӕмӕ йын ӕххуыс кӕндзысты, цӕмӕй уыцы фыццаг ӕмбырдгонд мыхуырмӕ цӕттӕгонд ӕрцӕуа хӕрзхъӕдджынӕй. Уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕй куы бахӕсса, уӕд хорз ӕнтыстджын ӕмдзӕвгӕтимӕ дзы рауайдзӕн и лӕмӕгътӕ дӕр, мӕ чиныгыл аууон ӕппары. Мӕ цӕмӕй уый ма уа, уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм секци нӕ зӕрды саразын и фыццаг чиныджы совет. Ӕмӕ йӕ уым мах ӕххуыс кӕндзыстӕм. Мӕнӕ ӕнӕмӕгӕй хъуамӕ филфак ма фӕуа. Мӕнӕ фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ, йӕ къух цыдӕртӕ фты, уӕд ыл мах хъуамӕ фӕхӕцӕм ӕмӕ йын баххуыс кӕнӕм йӕ фыццаг чиныг ӕнтыстджынӕй рауадзынмӕ. Джусойты Нафи-иу афтӕ загъта, нӕ цытджын ахуыргонд, иу ӕмдзӕвгӕ, дам, чи ныффыста, иронау уылдӕр, дам, хӕцын хъӕуы. Мӕсӕгӕй дӕр афтӕ. Цӕмӕй дыккаг дӕр ныффысса, уый тыххӕй. Барис, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, иугӕр фысджыты цӕдис кусы, ног курдиӕттӕ ссарыныл архайы, ног чингуытӕ мыхуыргонд цӕуынц, фӕлӕ сӕ кӕмӕн фыссынц, кӕсджытӕй зӕгъӕм нӕ, уыдон ирон уацмыстӕй фылдӕр цы кӕсын уарзынц. Стӕй уӕм куыд кӕсы, нӕ кӕсджыты нымӕц, афтӕ ис хонӕн, фаг у ӕви нӕу? Ӕви кӕсджытӕ бирӕ дӕр нӕ вӕййы, уӕлдайдӕр иронау Хересы хъуыддаг? Ӕз мӕнӕ Еды куыдтӕн сӕйраг редактор газеты фондз, фӕстаг фондз азы, уӕддӕр ӕз ӕмбӕлдтӕн кӕсджытимӕ. Уыдон уыдысты газеткӕсджытӕ, фӕлӕ зӕгъӕм, алы районы куы сӕмбӕлдыстӕм газеткӕсджытимӕ, иу дзы комкоммӕ чиныгкӕсджытӕ дӕр бирӕ уыдис. Мӕ-иу куырдтой, цӕмӕй сын мах хорз чингуыты тыххӕй ӕрмӕджытӕ уадзӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ ацы ран бацамонын хъӕуы уый, ӕмӕ мӕнӕ фӕсарӕнтӕй нӕ ахуырадыл цы ӕндӕвдад ӕрбацыдис, нӕ, уый стыр зиан ӕрхаста, стыр зиан. Уымӕн ӕмӕ уыдон чи сты, уыдон адӕймаджы иу фарс акодтой чиныгӕй. Ӕмӕ уый у стыр зиан, кӕй ӕрхастой, уый. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕсарӕнтӕй цы цӕуы, уыдонӕн афтӕ кӕнын хъӕуы. Махӕн дзы цы бӕззы, уый райсын хъӕуы. Цы нӕ бӕззы, уыл та къух ауигъын хъӕуы. Хъыгагӕн, адӕймаг чиныг арӕх куы нӕ кӕса, уӕд хъуыды кӕнын йӕ бон нӕу. Хъуыды кӕнын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уыимӕ та у тынг зын кусӕн. Зӕгъӕм, мӕнӕ хӕрзрӕджы аудиочингуытӕ рацыди иронау дӕр. Чи сӕ бацӕттӕ кодта, нӕ зонын, фӕлӕ афтӕ рагӕпп кӕнынц иуӕй-иу хатт. Мӕ зӕгъӕм, нӕ классикты, нырыккон хуыздӕр фысты уацмыстӕ уым, мӕ сӕ кӕсынц, зӕгъӕм, Ӕлбегаты Алан ӕмӕ иннӕтӕ, нӕ? Мӕ иуырдыгӕй классикон уацмыстӕ, иннӕрдыгӕй сӕ кӕсынц хорз артисттӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, фӕсивӕд ӕртӕккӕ фылдӕр телефонтимӕ архайынц. Мӕ сын амонын хъӕуы, цӕмӕй хосы аудиочингуытӕ ссарой, нӕ, дзӕгъӕл рӕстӕг сафыны бӕсты. Мӕ зӕгъӕм, Арсены радзырдтӕ, Секъайы радзырдтӕ куы райхъуса, уӕд сын сӕ мидис бахъуыды кӕндзӕни. Мӕ йӕм равзӕрын кӕндзысты цымыдис, цӕмӕй чиныг йӕ къухмӕ райса, уый тыххӕй. Ууыл ма аныхас кӕнынмӕ хъавыдыстӕм, аудиочингуытӕй пайда кӕнынц, фысджыты цӕдис сӕ уадзынц ӕви нӕ, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕр загътай, уыдон сӕ нӕ уадзынц, нӕ? Мӕнӕ кӕнӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕргӕнӕн институт, кӕнӕ сӕ чи рауагъта, фыст дзы нӕй уый, чи сӕ скодта, уый. Фӕлӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд стыр хъуыддаг бакодтой. Стӕй сӕ пайда кӕнынц. Алина, Эрномӕ ацы ныхасмӕ ис... Кӕд ӕмӕ мах ныртӕккӕ ныхас кӕнӕм аудиочиныгмӕ рахызтыстӕм, уӕд ма мах, зӕгъӕм, афтӕ таблицӕ скодтам ӕрфарс Уӕрӕсейы адӕм цы уарзынц фылдӕр кӕсын, ома мыхуыры уагъд чингуытӕ, электрон чингуытӕ ӕмӕ аудиочингуытӕ. Ер сын сӕ проценттӕ дӕр радзурӕм. Мыхуыры уагъд чингуытӕ 57% кӕсынц, электрон чингуытӕ 2% ӕмӕ аудиочингуытӕ 42%. Ноджыдӕр ма зӕгъдзыстӕм, ӕмӕ ма ӕрфарст сарӕзтой сылгоймӕгтӕй, нӕлгоймӕгтӕй фылдӕр чингуытӕ чи кӕсы, ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сылгоймӕгтӕ фылдӕр кӕсынц 56% сты сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕй та чингуытӕ кӕсын уарзынц ӕрмӕстдӕр 42%. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр ма ссардтам. Фылдӕр чи уарзы? Нӕлгоймӕгтӕ фылдӕр чи фысджыты? Ӕвӕццӕгӕн ма нӕлгоймӕгтӕ. Фысджытӕ? Ну, мӕ кӕсы, мӕ фысджытӕ кӕсынц ӕмхуызон сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ. Чи фылдӕр архайы, чи къаддӕр, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ран ӕнӕхъӕн республикӕйы саразын хъӕуы программӕ. Культурӕйы министрад, рухсады министрад, стӕй сфӕлдыстадон цӕдистӕ хъуамӕ иумӕ сбадой ӕмӕ саразой республикон программӕ чиныг. Чиныг. Мӕ уыцы ран хъуамӕ бацархайой иууыл, цӕмӕй ахуыргӕнӕн чингуытӕ, аивадон чингуытӕ, бӕстӕзонӕн чингуытӕ, мысинӕгты чингуытӕ ма афтӕ дарддӕр мӕ сӕмхуызонӕй кӕсой. Мӕ сын цыдӕр уагӕвӕрд саразын хъӕуы, системӕ кӕй хонынц, ахӕм. Зӕгъӕм, ды фыссӕгӕн йӕ уацмыстӕ куы бакӕсай, уӕд уый у тынг хорз. Фӕлӕ ма дын ахуыргӕнӕг дӕ цуры куы рӕвӕра фыссӕджы тыххӕй мемуарӕн чингуытӕ, кӕнӕ мысинӕгты, мӕ мады фыссӕджы тыххӕй ӕмхасӕн ӕрмӕг куы базонай, уӕд ын йе сфӕлдыстад хуыздӕр фӕхӕццӕ кӕндзынӕ Сабиты зӕрдӕтӕм. Ома фылдӕр информаци куы уа, уӕд, О, фылдӕр информаци йӕ царды тыххӕй. Рӕсугъдӕй гӕнӕнтӕ ӕмӕ фадӕттӕ бирӕ, хъӕуы сыл кусын, ӕвӕццӕгӕн, сгарын. Барис, куыд мын зӕгъынц нӕ режиссертӕ, афтӕмӕй нӕ рӕстӕг дугъон бӕхау згъоры, рӕстӕг кӕронмӕ рхӕццӕ. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Нӕ фембӕлдтытӕ ма ноджы фылдӕр уыдзысты, ӕмӕ адӕмӕн дзурын хъӕуы чиныджы пайдайы тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй нӕ фысджыты нӕмттӕ цӕмӕй парахат кӕнӕм, иууылдӕр кусын хъӕудзӕн. Ну, ӕнӕмӕнгӕй министрадӕй дӕр искӕй ӕрбахонут, мысын афтӕ зӕгъут, ис ахӕм хъуыды, цӕмӕй саразӕм программӕ, сӕрмагонд программӕ, чиныг, ирон чиныг. Ӕмӕ цымыдисаг уаид сӕ хъуыды базонын. Хорз. Барис, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй абон. Сымахӕн дӕр. Мах та фембӕлдзыстӕм. Реклама. Цалдӕр Реклама минуты ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм мах нӕ программӕ йӕ рӕстӕгыл. Алинӕ ӕрӕджы иу раиртӕстыл мӕ цӕст ӕрхӕцыд ӕмӕ дзы мыггӕгты тыххӕй фыстой. Кӕстӕртӕ ома сӕ фыдӕлты равзӕрд кӕй нӕ зонынц, ууыл. Хуыцау хорз ӕмӕ дзы канд ирон адӕмы тыххӕй нӕ дзырдтой. Ирон адӕм уыцы раиртӕстмӕ кӕй бахаудысты, уый мӕм раст зӕгъгӕй диссаг нӕ фӕкаст, фӕлӕ цыма фӕстаг заман фӕсивӕд уӕддӕр сӕ мыггӕгты равзӕрд базоныныл тынгдӕр архайынц, афтӕ мӕм мӕ зӕрдӕ дзуры. Раст ӕм дзуры, ӕмӕ дын ӕз ныртӕккӕ уымӕн дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Зӕгъӕм, ӕрӕджы Хъулаты мыггаджы ӕхсӕнад Къадаты уынгтӕ сфӕнд кодтой сӕ кувӕндон ӕмӕ мӕсыг сног кӕнын. Фыдӕлтыккон авдӕн мыггагӕн у Хъулаты комы бӕрзонддӕр хъӕутӕй иу Къадат. Ӕнусӕрдӕгӕй фылдӕр рацыд, Хъулаты фӕстаг минӕвӕрттӕ хъӕуӕй быдырмӕ куы ралыгъдысты, уӕдӕй. Фӕлӕ комы баззадысты мыггаджы удварны хӕзнатӕ кувӕндон ӕмӕ мӕсыг. Рӕстӕг та ӕдзух йӕ кӕнон кӕны. Куыд фӕстӕмӕ уыдон хӕлын райдыдтой дарддӕр, уымӕн быхсын нал ис, зӕгъгӕ, Хъулаты фӕсивӕд бауынаффӕ кодтой ӕмӕ ауалдзӕджы хъуамӕ бавналой цалцӕггӕнӕг куыстытӕм. Ӕндӕр ныхӕстӕй дзургӕйӕ сӕ фӕнды мыггаджы фарн бахъахъхъӕнын. Бӕлвырдӕй нӕ ууыл фӕнды нӕ уазджытимӕ ӕрныхас кӕнын. Ӕрбацыдысты нӕм Хъулаты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Хъулаты Андрей, Махар ӕмӕ Георги. Уӕ изӕр хорз. Ерӕй мах куыд фехъуыстам, афтӕмӕй фӕсивӕд базмӕлыдысты уыцы хъуыддаг сног кӕныныл, ӕви уӕддӕр хистӕрты уынаффӕйӕ уыди уый? Уый хистӕрты уынаффӕ дӕр дзы уыдис, стӕй фӕсивӕд махмӕ сӕрӕн фӕсивӕд. Сты зӕрдӕргъӕвд, стӕй ӕмбарынц, цӕй фӕдыл куыст, цӕй тыххӕй у нӕ куыст, уый ӕмбарынц. Ӕмӕ фӕзӕгъынц, фӕстӕмӕ нӕ цӕуынц, размӕ цӕуынц. Снисом, чи бацамона, уый дӕр исом хохы цы адӕм цӕры, Хъулаты уыдон, уыдонӕй иу мӕнӕ мӕ фарсмӕ бады Андрей. Уый чи сдӕ аминдег кӕны, аминдег кӕны уыцы хъуыддаджы. Уыдонӕй иу мӕн Андрей. Мӕнӕн раст загътой, уалдзӕджы бавналдзыстут уыцы куыстытӕм, нӕ, Андрей? Хъуамӕ бавналӕм саубӕрцӕй, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг ахӕм у, ӕмӕ алы хӕдзары дӕр ӕртӕмгай машинӕтӕй холодильниктӕ дӕр афтӕ. Ныр та хъуамӕ бавналӕм мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ нын кӕй ныууагътой, уыдонмӕ. Ӕртӕккӕ зын рӕстӕг у, фӕлӕ хъуамӕ йӕ фыдӕлты йӕ фыдӕлтӕн аргъ чи кӕны, уыдон хъуамӕ сызмӕлой мӕ сӕхи равдисой. Мӕ хъуамӕ бавналӕм ӕмӕ йӕ аразын райдайӕм. Мӕнӕ Кадаты Уастырджийы кувӕндон акодтам, арӕсугъдӕй кодтам. Ныр та мыггаджы кувӕндон хи мӕнӕ мӕсыг кӕм и, ё хӕлдӕй лӕууы, куыст фыдбирӕ и, фӕлӕ йӕ хъуамӕ уӕддӕр скӕнӕм. Цыфӕндыр куы уа, уӕддӕр ӕй аразгӕ кӕндзыстӕм. Уым та кӕмӕн куывтой? Куывтой мыггаг, стӕй Кадаты цардысты не рвадӕлты цалдӕр мыггаджы, цыппар-фондз мыггаджы. Уыдон дӕр куывтой. Ну, афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ мыггаджы кувӕндон у, фӕлӕ иннӕ мыггӕгтӕ дӕр, уым чи царди, уыдон дӕр цыдысты ӕмӕ уырдӕм куывтой. Фӕстагмӕ ма Хъулаты Дада нӕ тӕккӕ хистӕр чи у, уый йом кувгӕ кодта. Стӕй мӕнӕ адӕмы куы рарвыстой быдырмӕ, уӕд хъӕуӕй афтӕмӕй баззади мӕ нӕ кувӕндон дӕр ныппырх и мӕ нал бӕззы. Мӕ аразын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уый куы нӕ уа, уӕд нӕ мыггаг дӕр пырх кӕндзӕни, мӕ фӕндаг нал зондзысты кадакмӕ. Мӕн та фӕнды, мӕ уадз мӕ Хъулы фырты ном чи хӕссы, уадз мӕ уырдӕм ӕрбацӕуа ӕмӕ зона, йӕ фыдӕлтӕ кӕм куывтой, Ёсы ранӕй йын адджындӕр ран никуы ссардзӕн. Науи та кӕмӕн бабар кӕндзыстут ахӕм цалцӕггӕнӕг хъуыддаг? Ис сӕрмагонд адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн ма дзы цыдӕр закъӕттӕ дӕр и, нӕ цалцӕггӕнӕн кувӕндӕтты хъуыддаг? Мӕнӕ агуры ныртӕккӕ Джанайты, зӕгъгӕ, Славик, уый цалдӕр кувӕндоны арӕсугъд кодта. Ӕмӕ мӕн нӕ фӕнды, ӕмӕ мӕнӕ нӕхӕдӕг бавналӕм. Уый специалист у, ӕмӕ хъуамӕ уый дӕр ӕрбацӕуа, фена, йӕ ныхас зӕгъа, куыд хуыздӕр у, куыд амондӕй хардз куыд уа уыцы бынат нӕ фӕрсын хъӕуы адӕмы, зӕронд адӕмы, стӕй специалисты фӕрсын хъӕуы. Ды куыд хъуыды кӕныс, уый иу у, фӕлӕ специалист, чи цалдӕр кувыны доны скодта, уый, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр зондзӕн. Мӕ уадзмӕ махӕн бацамона, куыд хуыздӕр рауайа, афтӕ. Ныртӕккӕ науӕй кувӕндӕттӕ бирӕ мыггӕгтӕм бавнӕлдтой цалцӕг кӕнынмӕ, сӕ мӕсгуытӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хорз хъуыддаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Махар, зӕгъӕм ӕй куы сцалцӕг кӕнат, Хуыцауы фӕрцы нӕ, уӕд дзы цы уыдзӕни фенӕн, цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ дзы уыдзӕни, мӕнӕ ныртӕккӕ туризмы рдӕм се ргом здахынц ӕмӕ дзы чи музейтӕ аразы, чи ӕндӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕ, цы дзы уыдзӕни, Германы кӕй бацалцӕг кӕнат уыцы арӕзтӕдты? Йӕ хъусмӕ бацӕуӕн дӕр уыдзӕни фенӕн. Уый мӕсыджы кой кӕныс ви кувӕндоны? Мӕсыджы кой. Мӕсыджы. Мӕнӕ Андрей йӕм ӕртӕккӕ дӕр йӕ хъус дары уыцы мӕсыгмӕ, табличкӕ дӕр ыл бакӕны. Ӕмӕ туристтӕ дӕр куы фӕцӕуынц, уӕддӕр уылты ацӕуынц, бакӕсынц. Ӕмӕ куы снывыл уа, уӕд мӕнӕ Андрей куыд зӕгъы, афтӕ та Ӕвӕццӕгӕн, искӕмӕ фӕдзурдзыстӕм, куыд рӕсугъддӕр, куыд хуыздӕр ӕй скӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ та бауынаффӕ кӕндзыстӕм, чи зоны, уыцы хъуыддӕгтӕ уыдонимӕ. Ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, адӕмы зӕрдӕмӕ куыд цӕуа, турист дӕр куы рбацӕуа ӕмӕ исты цымыдисаг хабӕрттӕ куы фена, Уӕд куы ацӕуа, уӕд кӕцӕй ссыди, уым дӕр сӕ радзурдзӕн, уым Кавказӕй ахӕм адӕмтӕ цӕры, ирӕттӕ дзы цӕры, ахӕм адӕм сты, уазӕгуарзон сты. Кувӕндон дӕр куы саив кӕнӕм, куы йӕ срӕсугъд кӕнӕм, уӕд ӕм адӕм зӕрдӕ рухсӕй цӕудзысты ӕмӕ-иу фӕстӕмӕ дӕр йӕ хорзӕх хӕсдзысты, афтӕмӕй здӕхдзысты. Туристтӕн дӕр уый цымыдисаг бынат уыдзӕн ӕмӕ-иу бакӕсдзысты, адӕм куыд цӕуынц, куыд кувынц, уыдӕттӕм. Алы адӕмыхаттмӕ дӕр ис сӕхи ӕгъдӕуттӕ, сӕхи хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ирон адӕмы тыххӕй, сӕ культурӕйы тыххӕй дӕр дзурдзысты алы рӕтты дӕр. Ӕмӕ уадз ӕмӕ зоной ирон адӕм дӕр кӕстӕртӕ, кӕстӕртӕ цӕмӕй уыцы хъуыддаг дарддӕр хӕссой ӕртӕккӕйы фӕлтӕрыл ис уыцы хӕстӕ ӕмӕ мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕй цы баззад, цы зонӕм, уыцы хъуыддӕгтӕ рӕсугъдӕй, мидисджынӕй кӕстӕртӕм раттын хъӕуы, цӕмӕй сӕ уыдон дарддӕр хӕссой ӕмӕ хорзӕй сӕ бон суа, уыдон ма сӕм ӕфтауой. Уӕд цард размӕ цӕудзӕн, цӕрын дӕр куыддӕр цымыдисагдӕр уыдзӕн. Ӕмӕ хорзырдӕм зындзысты уыцы цаутӕ иууылдӕр царды. Цы хабӕрттӕ нӕ фӕнды кӕнын, кӕд Хуыцау арфӕ йӕ къухы бафтиккой дзӕбӕхӕй. Науи кӕстӕрты кой ракодтай ӕмӕ а фӕстаг рӕстӕг фылдӕр кӕнынц, къаддӕр кӕнынц, мӕнӕ кувӕндонмӕ чи цӕуы, уыдон фӕсивӕд. Сӕ нымӕц. Фӕсивӕд раст куы зӕгъӕм, уӕд ӕз Суададжы хъӕу цӕрын. Ӕмӕ мах хъӕуы фӕсивӕд сын исты куы амонай, уӕддӕр тынг зӕрдӕргъӕвдӕй ӕвналынц, кусынц, архайынц, райсынц уыцы амынддзинӕдтӕ сӕхимӕ. Дыккаг хатт дзы зӕгъын никӕмӕн ницы фӕхъӕуы. Фӕнды сӕ, фӕнды сӕ фыдӕлты хабӕрттӕ зонын, фыдӕлты фарн дарддӕр хӕссын ӕмӕ сӕ къухы Куыд ӕфта? Ер науы ахӕм объекттӕ сцалцӕг кӕнынӕн фӕхъӕуы цавӕрдӕр бар гӕххӕтт. Георгий, Хъулаты мӕсыгӕн кувӕндонӕн сӕ статус цавӕр у? Уый тыххӕй мын Андрей куыста. Ага. Ома хауынц культурон цыртдзӕвӕнтӕм. Комитет ам ис город, уыдонмӕ хауынц ӕмӕ мӕнӕ уже цӕттӕ куы уом, ӕмӕ нӕм гӕххӕттӕ уже куы уа проектетты, уӕд сӕм бацӕудзыстӕм ӕмӕ зӕгъдзыстӕм, кӕд ницы хъыгдары ацы хабар сымах, уӕд уӕ къух ӕрӕвӕрут, мӕнӕ бон кусын куыд райдайӕм ӕмӕ скӕнӕм кӕронмӕ нӕ хабӕртты. Ну, согласование обязательно. Афтӕ нӕ рауайдзӕн, сымах иу куыстытӕ иууылдӕр бакодтат, ивӕзтӕ загътой, уый гӕнӕн дзы нӕй, куысты уӕд нӕ фӕдзӕгъӕл уыдзысты. Фӕлӕ Хуыцауы фӕрцӕй хъуамӕ алцыдӕр хорз уа. Уымӕн ӕмӕ бахатыр кӕнут, цӕй тыххӕй уый аразынмӕ хъавӕм. Нӕ мыггаг стырдӕр нӕу, гыццылдӕр нӕу. Мӕ бирӕтӕ ахӕмтӕ ис, чи райгуырди Уырысы, чи цӕры мӕнӕ Америчы тетты ӕмӕ нал зонынц фӕндаг. Мах та фӕнды афтӕ ӕмӕ Ерызом цӕрын ӕмӕ алкӕмӕ дӕр зӕгъын, любой рӕстӕг дӕр мӕм ӕрбацӕут, фӕлӕ адӕм ӕфсӕрмы кӕнынц. Уым Мӕ цӕмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой? Кадаты цӕрӕг куы нал и, кӕм цӕрыс уӕдӕ ды? Ӕз мӕнӕ Кадаты бын цӕрын, мӕнӕ тӕккӕ трассӕйы. Вот, ӕмӕ ӕфсӕрмы кӕнынц. Мӕн та фӕнды, ӕмӕ сын бынат куыд уа, йом алцдӕр, газ дӕр, йед дӕр. Йӕ бинонтимӕ ӕрбацыди, йом фӕбадти, улӕфгӕ бакодта, бафснайдта ӕмӕ ацыди. Уыцы хабар хъуамӕ уа адӕмӕн. Мӕ сӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ зоной, кӕцӕй рацыди сӕ мыггаг. Стӕй ма дзы иу ис, уыцы бынат нӕ фыдӕлтӕ кӕм куывтой, нӕ, уый лӕгӕн у се ппӕтӕй тыхджындӕр ран у. Ӕмӕ хъуамӕ нӕ кӕстӕрты фӕндаг зоной кадатмӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕм базо адӕймаг бамбары, цас фылдӕр азты рацӕуы, фӕлӕ рыгӕттӕй уый уыцы хабӕрттӕ нӕ фӕзонынц. Кӕсут-ма, знон нӕ бӕстӕйы президент йӕ ныстуаны федералон ӕмбырдмӕ фехъусын кодта, зӕгъгӕ, 2023 азмӕ Уӕрӕсейы базилдзысты культурон объекттӕм. Уым сӕрмагондӕй ныхас цыди зӕронд хӕдзӕрттыл, аргъуантыл ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтыл нӕ, фӕлӕ Георги, зӕгъӕм, ер дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ та Куырттаты комы ер базилинаг ахӕм объекттӕ цавӕр сты, уымӕн ӕмӕ дзы кувӕндӕттӕ тынг бирӕ и, ӕдзӕллаг уавӕры чи сты, ахӕмтӕ дӕр дзы бирӕ и. Бирӕ хъӕуты сты афтӕ ӕдзӕллаг уавӕры. Ӕркъадат донӕй иу. Куы райсӕд гыццыл хъӕутӕ, гыццыл хъӕутӕ адӕм кӕм нал цӕрынц, рагӕй дӕр нал цӕрынц. Ахӕм хъӕутӕ дзы бирӕ ис. Конечно, зилын хъӕуы. Мӕ иуӕй мыггӕгтӕ уже райдыдтой сӕхӕдӕг змӕлын. Ер мӕнӕ Андрикмӕ гӕды ныхас кӕнын нӕ бауадздзӕни, фӕлӕ Ӕгкацатӕ, Басатӕ, Гусатӕ, Гутнатӕ. Гутна, о, бирӕ мыггӕгтӕ сӕ зӕронд бынӕттӕ, сӕ фыдӕлты бынӕттӕ бадзӕбӕхтӕ кодтой. Дзӕбӕх кӕм ӕрбадой, ахӕм бынат дӕр скодтой, сӕ мӕсгуытӕ дӕр срӕсугъд кодтой. Ахӕм змӕлынц, адӕм змӕлынц. Мӕнӕ афтӕ хуымӕтӕджы нӕ уагътой, йӕхи бар нӕ уагътой хъуыддаг. Змӕлынц. Куыд фенӕм, афтӕ ныртӕккӕ мах ныхас кӕнӕм, мӕнӕ арӕхдӕр туристтӕ кӕдӕм фӕцӕуынц, уыцы раныл, ӕмӕ дзы ис фенӕн нырыккон конд хӕдзӕрттӕ, нӕ? Уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ мӕнӕ уынд дӕр халынц, цыма мӕнӕ раст хӕхбӕстӕм дӕр нӕ бацӕуыс, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Кувӕндӕттӕ ис махмӕ гӕсгӕ нырыккон хуызы исты хуызы кӕнын, зӕгъӕм, кӕцыдӕр куыд сӕ схонӕм, кирпич ӕви ӕндӕр хуызон мӕнӕ цӕмӕй уой афтӕ ӕви сӕ мӕнӕ куыд уыди раздӕр, афтӕ сӕ хъӕуы кӕнын. Ӕрмӕстдӕр йӕхи дурӕй. Уымӕн ӕмӕ ныппырх сты мӕ йӕхи дур уым йӕ тӕккӕ раны и. Просто сӕ куыд фӕзӕгъынц, бафснайын хъӕуы, ногӕй сын бынӕй фундамент скӕнын хъӕуы, мӕ иу фӕстӕ йӕхи дурӕй йӕ самай, стӕй мӕнӕ мӕнӕ афтӕ фӕнды, ӕмӕ чи зоны, мӕ зынаргъ уыдзӕни, фӕлӕ Уыцы профнастилтӕ нӕ, фӕлӕ черепица куыд уыди раздӕр, кӕннод та сланицӕй дурӕй уӕлейы дӕр афтӕ аразын хъӕуы. Ома уыцы дуртӕ ӕнӕхъӕнӕй баззадысты? Уыды, уыды. Фехӕлынц се хсӕн цы цы ныхасӕн уыди? Афтӕ, просто рызӕлди. Дуртӕ фехӕлдысты, фӕлӕ дуртӕ вон афтӕ калдӕй лӕууынц. Ӕрмӕст сӕ ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕ ногӕй ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы. Ермайы хъуыддаг уый дӕримӕ ирон адӕймаг зӕрдӕхудтӕй тынг фӕтӕрсы, нӕ? Ӕмӕ иннӕмӕй та мах дзурӕм мӕнӕ туризм райрӕзын кӕнын нӕ республикӕйы туристтимӕ баст цаутӕ кӕмдӕр фыдынд вӕййынц, кӕмдӕр адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуынц, ахӕмтӕ дӕр бирӕ вӕййы. Сымахмӕ гӕсгӕ куыд кусын хъӕуы адӕмимӕ дӕр, туристтимӕ, цӕмӕй дзы ахӕм хъуыддӕгтӕ ма цӕуа ӕмӕ къаддӕр цӕуа, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, сымахӕн дӕр уӕ мӕсыг куы сцӕттӕ уа, уыдон кӕмдӕр уӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕудзӕни, сӕхи нӕуӕгӕй куы вдисой ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цы нӕ фаг кӕны, мӕнӕ уыцы зонындзинӕдтӕ парахат кӕнынӕн? Уый афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ гидтӕ чи вӕййы, гидтӕ, уыдон фыццаджыдӕр хъуамӕ бамбарын кӕной. Цы адӕм ӕрбацӕуы, уыдонӕн бамбарын кӕной, дзуарджын бӕстӕ исты, уый сын хъуамӕ бамбарын кӕной. Ӕмӕ цы мбӕлы кӕнын, уый сын бамбарын кӕнын хъӕуы. Ома бӕрнондзинад уыдоныл хауы фыццагдӕр? Фыццаджыдӕр уыдон. Иннӕтӕ та мӕнӕ мах нӕхи хӕдзар куы скӕнӕм, нӕхи кувӕндон, уӕд махӕй дӕр исчи уыдзӕн, ме ӕмбарын кӕндзыстӕм, афтӕ не мбӕлы, афтӕ уаг халын не мбӕлы, афтӕ зӕгъын. Науи Уӕрӕсейы адӕм тынг кӕсынц фыстытӕ ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ ома ӕмбӕлы ӕви нӕ. Ердзы фыстытӕ фаги, зӕгъӕм, афтӕ хидарын не мбӕлы. Уый Куырттаты комы Уыдзӕн. Уыдзӕн. Нӕй дзы, фӕлӕ уыдзӕн. Уымӕ мӕ гӕсгӕ уый дӕр тынг ахсджиаг уаид, ахсджиаг хабар. Куы фӕзыниккой. Мӕнӕ цӕрын ӕмӕ афтӕ зӕгъын, сабыр, фӕлмӕнӕй дзурын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ мах ахӕм республикӕ стӕм ӕмӕ ӕнӕ туризмӕй махӕн зын уыдзӕни. Ӕмӕ кӕд уыцы фӕндагыл слӕудзыстӕм ӕмӕ уыцы туризм уа, ӕмбарын ӕй, кӕмдӕр нӕ хъыгдарынц цӕмӕйдӕрты нӕ йӕ дзаумайӕ, йӕ хабӕрттӕй. Фӕлӕ сын фӕлмӕнӕй куы бамбарын кӕнай, тынг дзӕбӕх ӕмбарынц, малдз дӕр хорз уыдзӕни. Ныхас кӕн хъӕуы адӕмимӕ. Афтӕ нӕ, мӕнӕ ӕрбакодтай ӕмӕ сӕ аппӕрстай ӕмӕ сӕхӕдӕг разбас кӕнынц. Бацу сӕм, бамбарын сын, куыд хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, уадз мӕ нӕ культурӕ дӕр зоной, аныхӕстӕ кӕн семӕ. Мӕ фӕлмӕнӕй сын бамбарын кӕн, фӕлӕ мӕнӕ замечаниимӕ теттӕ, уый хорз нӕу. Пряник хуыздӕр у. Бамбӕрстам ӕй. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Стӕй нӕ зӕрдӕ дарӕм, Алинӕ. Мӕ иу цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ цас, уый Хуыцау зоны, ӕвӕццӕгӕн, сымах махӕн ӕрбацӕудзыстут ацы студимӕ ӕмӕ нын равдисдзыстут уӕ цалцӕггонд мӕсыгмӕ кувӕндон. Мӕ та уыцы хорз хабары тыххӕй дӕр фехъусын кӕндзыстӕм Ирыстоны цӕрджытӕн. Стӕй нӕ уырны ӕмӕ ма уӕ бафӕзмын кӕй бафӕнддзӕн, ахӕмтӕ дӕр разындзӕни. Уый фӕстӕ та хонгӕ кӕндзыстӕм. Уый та ноджы хуыздӕр. Бузныг сымахӕн. Кӕд рӕстӕги мӕнӕ нӕ передача цӕуы ӕмӕ сылгоймӕгты бӕрӕгбон ӕрбацӕуы. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, воспользуюсь случаем, Ирыстоны сылгоймӕгты ӕнӕ сӕ зӕрдӕйы афтӕ сын арфӕ кӕнын, фидар куыд уой, рӕсугъд куыд уой, нӕ бабуты хуызӕн сыгъдӕг куыд уой, Хуыцау сын ахӕм амонд кӕнӕд. Бузныг. Стӕй абон уалдзӕджы фыццаг бон. Ме ппӕт дӕр уалдзӕджы хорзӕх уӕд. Стыр бузныг. Бузныг сымахӕн. Мах та, Алинӕ, дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Ӕмӕ адӕймаджы кӕддӕриддӕр фӕндыд цардӕн тӕссаг чи у, йӕхицӕн ахӕм уавӕртӕ саразын ӕмӕ мӕнӕ адреналин кӕм скусы, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ бавзарын. Зӕгъӕм, Китайы ис хох Хуаньшань, хонынц ӕй мӕлӕты фӕндаг. Ахӕм зын цӕуӕн фӕндӕгтӕ кодтой кувӕн бынӕттӕм, Хуыцаумӕ батабу кӕныны рӕттӕм. Буддисттӕ йӕ хонынц Китайы фондз табуйаг хӕхтӕй иу. Йӕ рӕсугъддзинадӕй рагӕй хъуыстгонд у, хохмӕ ссӕуын тынг зын ӕмӕ тӕссаг кӕй у, туристты зӕрдӕмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн афтӕ тынг цӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, хохмӕ фӕндагӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ. Уӕвгӕ, фӕхстыл цы къаннӕг къахвӕндӕгтӕ и, уыдоныл ахизын йӕ ныфс алчи нӕ бахӕсдзӕн. Кӕцыдӕр рӕтты ис ӕрмӕст къахфындзтыл кӕм ауайдзынӕ, ахӕм ахизӕнтӕ. Иннӕ рӕтты ацӕуӕн и ӕрмӕст чысыл фӕхӕцӕнтӕй спайдагӕнгӕйӕ. Ныртӕккӕ дзы ӕппӕтӕй тӕссагдӕр фӕндӕгтӕ ӕрӕхгӕдтой, уымӕн ӕмӕ-иу дзы афӕдзмӕ Алинӕ фӕмард сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Уӕдӕ селфигӕнджыты телефонтӕ та уыцы къӕдзӕхӕй мингӕйттӕй ахауынц. Фӕлӕ фидар удыхъӕды хицау чи разыны, уымӕн йӕ къухы рӕсугъд хуызистытӕ бафты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ой, Люда, иннӕ ахӕм та ма Эквадоры дӕлимоны ӕхсӕрдзӕнтӕ кӕлы 90 метры бӕрзӕндӕй. Диссӕгтӕ. Ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр вӕййы ӕхсӕрдзӕны фӕстӕ дурын асиныл бауайын ӕмӕ абухгӕ дон алырдыгӕй дӕр фенын. Фӕлӕ Людӕ асинтӕ кӕмдӕрты змӕлгӕ кӕнынц, стӕй уымӕлӕй сты бырынцъаг ӕмӕ дзы хъавгӕ куы нӕ фӕцӕуай, уӕд дӕ сӕр додой кӕны. Кӕцыдӕр бынӕтты та афтӕ вӕййы ӕмӕ дзы доны ӕртӕхтӕ ӕппыныдзухдӕр мигъ фӕбады. Алина Растахъе уыцы видеоӕрмӕг фенын уыдзӕни интернеты, кӕй бафӕнда, уый, но уый тынг цымыдисаг у. Стӕй тӕрсын райдыдтон. Бауайыс ахӕм? Нӕ бауайыс. Фӕрсгӕ дӕр нал кӕнын. Мах та уӕд нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ рекламӕйы рӕстӕг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, чысыл техникон къуылымпыдзинӕдты фӕстӕ ногӕй рацыдыстӕм мах бастдзинадмӕ. Ныртӕккӕ архайӕм интернет фӕрцы бастдзинад саразын ӕмӕ цӕй фӕдыл нӕ инженертӕ ууыл дӕр ныртӕккӕ дӕр кусынц. Йӕ аххосаг та уый мидӕг и, ӕмӕ Кавказы адӕмыхӕттыты культурӕ ӕвдисӕг фестиваль ацы бонты цӕуы Турчы. Ирыстоны, Адыгея, Цӕцӕн, Кӕсӕг-Балхъар, Мӕхъӕл, Абхазийы минӕвӕртты баиу кодтой Турчы цӕрӕг ирӕттӕ ӕмӕ сын сарӕзтой адӕмыхӕттыты иугӕнӕг егъау фембӕлд. Нӕ республикӕ равдисынмӕ Азийы хурныгуылӕнмӕ ацыдысты кафджыты къорд Барс, музыкалон къорд Рагон, Годжысаты Изольдӕйы тӕмӕнтӕ калгӕ национ уӕлӕдарӕсимӕ. Алина, махӕн ныртӕккӕ фадат уыдзӕн мӕ зӕрдӕ дарын ууыл, ӕмӕ нын комкоммӕ бастдзинад уыдзӕн Турчы цӕрӕг ирӕтты диаспора Аланы сӕргълӕууӕг Хъуысаты Сатридинимӕ. Сатридин, дӕ изӕр хорз, хъусыс нӕ? О, хъусын, кӕй зӕрдӕ хорз ӕфтауӕн куыдтӕ дзӕбӕхтӕ. Бузныг, бузныг, Сатридин. Хабӕрттӕ сымахмӕ сты иууылдӕр. Диссаджы фестиваль сарӕзтат, фехъуыстам. Ацы тыхст рӕстӕг уӕ цӕмӕ бафӕндыди ахӕм егъау, фӕлӕ уӕддӕр ахадгӕ фестиваль саразын дӕ хорзӕхӕй, Сатридин? Дуда, дӕ хъӕлӕс дзӕбӕх нӕ цӕуы, фӕлӕ йӕ бамбӕрстон, мӕ дзуапп радтон, фӕлӕ амӕй ӕвзӕрдӕр куы уа хъӕлӕс хъусын, уӕд зӕгъдзынӕн. Цӕмӕй уыди Истанбулы горӕты хицау ахӕм исты ӕрхъуыды кодта, ӕмӕ Истанбулы дӕсымӕ ссӕдз кавказаг ӕхсӕнад ис. Фылдӕр та адыгетӕ, абхазтӕ, чечейнӕгтӕ, карачайтӕн дӕр дыууӕ гуырдзиаг ӕхсӕнад ис, иу та азербайджанаг ахӕм цыдӕр. Дӕсмӕ ссӕдзӕй фылдӕр. Мӕнӕн фӕхабар кодта, ахӕм стыр фестивал, дам, абон нӕ сарӕзтам кавказаг адӕмы тыххӕн ӕмӕ, дам, саразӕм, уфтӕ нӕ фӕнды, цы зӕгъут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ гуырдзитӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ кавказаг адӕм ӕрӕмбырд стӕм ӕмӕ загътам, иу культур кӕрӕдзимӕ культурыл хицау стӕм. Ӕмӕ фондз адӕймагыл иу Бастдзинад хъыгагӕн сарӕзтам, ис дӕр куст дзӕбӕхдӕр саразӕм, уыл Уӕвгӕй бамбарӕн и нӕ цал километры не хсӕн. Ӕхсӕнадтимӕ дзырдтой ахӕм етъам. Абон дыккӕгӕм бон у. Нӕхи ансамбль Барс кӕцы бон байгом кодтой фестивалы знон, уын акафыдысты Изолдӕ уӕдӕ уый уе ппӕт дӕр зонут, мах та йӕ бирӕ уарзӕм, бирӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ федтам. Уый ӕрбацыди дуйнаг у, равдыстӕн уинаг у, иу хъӕбӕрдӕй сылгоймаг дӕр ис, йӕ ном Мадинӕ, уый дӕр уыцы куысты кӕны, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Изолдӕйӕн йе рдӕгйас дӕр ма нӕу. Ӕмӕ райсом Изолдӕйӕн равдӕфӕндыди ӕмӕ равзарын цахӕм цыдӕр баххуырста рагон дӕр уӕдӕ цӕуынӕй зӕгъгӕ загъта ӕмӕ райсом 11 сахатыл репетици кӕнинаг сты, ӕртӕ сахатыл Эдвинаг у Изолдӕйы равдыст. Хуыцаубон та рагоны концерт минаг у. Райсом иу сахатыл иу чиныг ныффыста Турчӕй Хъуысаты Хайри. 100 фарстайы Алан ирон истори зӕгъгӕ. Мӕ уыцы чиныгӕн дӕр афтӕ бӕрӕг, уыцы чиныгӕн бӕрӕгбон сарӕзтам, Хайри дӕр уыйнаг у. Йӕ чингуытӕ смыхуыр кӕнинаг у, мӕн ӕви нӕу, фенын кӕнинаг у адӕмӕн. Ахӕм иу фестиваль у. Садритин, мӕнӕ Людӕ Хъусыс мӕ, бахатыр кӕ, Людӕй мӕ зонгӕ дӕ мӕ мах дӕр азонгӕ он, сты Алинӕ дӕн. Алинӕ, зонын дӕ ӕз. Зонын дӕ, интернетӕй дӕ уынын, зонын, хъусын. Тынг ӕхсызгон мын у фенын дӕу. Бӕргӕ нӕ разы куы айс мӕнӕ абон, фӕлӕ афтӕ дӕр уыдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы. Ирыстонмӕ дӕр зындзынӕ. Зӕгъ-ма мын, мӕнӕ цы фестиваль уыд ӕмӕ цы мадзӕлттӕ вӕййынц, уыдон кӕстӕртӕн куыд ахсджиаг сты, уӕддӕр уым чи райгуырд, Туркы нӕ ӕмӕ Ирыстон, ӕвӕццӕгӕн ма иуӕй-иутӕ уынгӕ дӕр никуы фӕкодтой. Куыд ахсджиаг сты уыдонӕн дӕр, стӕй мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн дӕр? Алинӕ, дзӕбӕхтӕ нӕ хъусын. Кӕстӕртӕй бафарстай, кӕстӕртӕм куыд кӕсы, зӕгъгӕ бафарстай? Куыд ахсджиаг сты ахӕм фестивальтӕ, ӕмбырдтӕ, Ирыстоны кӕстӕртӕ дард цӕрынц ӕмӕ цӕмӕй Ирыстонимӕ зонгӕ кӕной? Уый дын афтӕ дын зӕгъон, гъеныр ӕз фестиваль кӕм и, уым дӕн дӕс сахаты онг ацыран гом вӕййы. Фӕлӕ нӕ фӕсивӕд нӕхи ӕхсӕнады ӕрӕмбырд сты, ссӕдзӕй фылдӕр уыдзысты ӕнхъӕлдӕн, ӕмӕ рагон уырдӕм цӕуы. Ме мбал ӕхсӕнады иумӕ кӕй кусӕм, Сӕбӕтхъуаты Джан, сӕ отелӕй сӕ ӕхсӕнадмӕ аласинаг у, ӕмӕ Турчы цӕрӕг фӕсивӕд ӕмӕ Ирыстоны рагоны чи архайы, уыдон сӕмбырд сты ӕртӕккӕ ӕхсӕнады, фӕбадинаг сты, фӕныхас кӕнинаг сты, фӕцагъдинаг сты, хъаз саразинаг сты. Ӕмӕ иунӕг ой дӕр ма куы уа, уӕд бастдзинады тыххӕн стыр пайда у къухтӕ хъуыды кӕнын. Ирыстон ӕмӕ Турчы Ирыстон ӕмӕ Турчы фӕсивӕдӕн кӕрӕдзийы базоныны тыххӕн стыр пайда у. Сабаты изӕры та кӕсгӕтты рагоны кӕсгӕтты фӕсивӕд рагоны архайджытимӕ ӕрӕмбырдинаг сты. Мӕ гӕсгӕ стыр пайда у. Сатридин, науйӕ хуызистытӕй куыд федтам, тӕккӕ кӕд рауайа, уӕд нын ӕй нӕ режиссертӕ дӕр равдисдзысты, уым мадзӕлттӕ куыд цӕуынц, уый ӕвдисӕг къамтӕ. Фӕлӕ дзы ӕрмӕст ирон хайадӕн ахӕм дынджыр фӕзуат дихгонд ӕрцыди, ӕмӕ дзы бирӕ адӕм ӕмӕ кӕсынц цымыдисӕй. Ноджы ма ӕрдӕбон, ӕвӕццӕгӕн, загътай, бастдзинад бынтон хорз нӕ уыди, ӕмӕ тынг бацин кодтой Годжысаты Изольдӕ цы кукла сарӕзта, йе ууыл дӕр. Тынг диссаджы хабӕрттӕ дзы цӕуы ӕмӕ хъуысы. Фӕлӕ ма нӕ цы фӕндид, иугӕр Кавказы ӕхсӕнӕдты хсӕн конд ӕрцыди уыцы фембӕлд, нӕ, уӕд ма дӕ хорзӕхӕй зӕгъ, уым Турчы мидӕг уӕ бастдзинад цавӕр у Ермана Кавказы адӕмыхӕттытимӕ? Кӕрӕдзийӕн кӕм баххуыс кӕнут, цӕм баххуыс кӕнут, куыд баст стут кӕрӕдзиуыл? Райсӕн хъӕуы йӕдӕй Уӕрӕсейы кавказаг адӕм кӕрӕдзимӕ цас баст сты, уымӕй бирӕ фылдӕр баст сты ацы ран, уымӕн ӕмӕ мах нӕхи бӕстӕй, нӕ фыдӕлты бӕстӕй дард цӕрӕм. Ӕмӕ гыццыл исты куы вӕййы, уӕд кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнӕм, кӕрӕдзийы бафӕрсӕм. Еныры уырыссаг ӕвзаг ахуыр кӕныны тыххӕн курсмӕ цӕуын ӕмӕ аппасты ӕхсӕнадмӕ цӕуын. Уыцы фестивалы куы арӕзтам, уӕддӕр алчи иу иннӕмӕн ӕххуыс кӕны, цы исты хъуаг ын ис, уӕд ссары ӕмӕ йын баххуыс кӕны ӕндӕр. Сӕ бастдзинады ницы проблем ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрдӕбон куыд загътон, Ирыстон, Уӕрӕсемӕ гӕсгӕ ацыран фылдӕр кӕрӕдзийыл хӕцынц. Сатридийы хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Ноджы ма нын ацы техникон къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр бахордтой нӕ рӕстӕг. Стыр бузныг, ахӕм хабӕрттӕ нын кӕй радзырдтай, уый алы хатт дӕр зӕрдиагӕй фенхъӕлмӕ кӕсӕм мах Туркӕй хабӕрттӕм. Люда, куыд зӕгъыс? Бузныг. Эдвин зӕгъон, Ирыстоны адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕни. Горӕты хицау знон ам уыди изӕр, мӕ разди баныхас кодта ӕмӕ Изолдӕ йын уыцы куклайы слӕвар кодта. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, мах уырдыгӕй раздыстӕм, программӕ фӕци, ӕмӕ йӕ хӕдивӕгтӕ иу чызг ӕрбацыди ӕгъзоргӕ, мадам, горӕты хицау йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, уӕ кукла, мадам, ӕмӕ иу дӕр ма нӕй зӕгъ. Бафарста. Мӕн загътам, ныр нӕ, фӕлӕ дын ӕрбарвитдзыстӕм Ирыстонӕй, зӕгъгӕ. Алкӕй зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, уый дӕр уын зӕгъон. 10 ӕмӕ 20 ӕхсӕнады кабинетты уатты астӕуы иууылдӕр уыгътӕ зӕгъынц, ӕппӕты хуыздӕр ирӕтты кабинет уат уыди. Уымӕн ӕмӕ мах фӕуыдзыстӕм нӕ равдыст. Тынг рӕсугъд ныхӕстӕ, бузныг дын, стыр бузныг. Стӕй дызӕрдыг дӕр нӕ кодтам, ирӕттӕ хуыздӕр уыдысты, уый. Стыр бузныг дӕуӕн, Сатридин. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымахӕн та мах зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн, хӕрзизӕр нӕ ног фембӕлдмӕ йӕ рӕстӕгыл. Ӕцӕгӕйдӕр йӕ ног фембӕлд. Хорз, дзӕбӕх.